This one for a blessed Gambia. The more we work together, the more we celebrate, the more we come together, the more we celebrate. Come on, let's get together. There's a place I love to be. The Gambia, the Gambia. Ladies and gentlemen, Interface Gambia TV is back again to recognize the fantastic work by professionally and hardworking individuals. Friday, 20th of June, 2019, we will begin with an award night and a welcoming canopy dinner dance from 8 p.m. till 1 a.m. Live at King George, 713 Eastern Avenue, Ilford, London, IG2 73H. Please be there on time. We are going to recognize and create platforms within our society and give opportunity to upcoming young people. Saturday, 29 June, UK's Gambian Fashion Runway Show live at the King George, 713 Eastern Avenue, 7RH, with Gambia's top fashion designers and a welcoming cocktail refreshment. Come and support. See for yourself. Elegant fashion and designs from the smiling coast of Africa. 8 p.m. till 1 a.m. Sunday, 30th, fashion exhibition with all the top designers and kids from day bouncy castle, face painting and food stalls. And it's just a one ticket for all events. People over 25 years, 35 pounds. Under 25, 25 pounds. Those under 15, only 15 pounds. These tickets are only available online for now, and the offer ends May 28. For more info, please visit www.ukgambianfwe.co.uk. It's a red carpet door with a welcoming canopy. For table booking, please contact ticket box office 0208 998 1007 or 07538 103 379. Interface TV. With us, the Gambia, ci kaw ci kanam rek. This event is powered by Gambia High Commission London, Gam Design, Small World Money Transfer, the Pregame Hotel, Northern Garden Services, Mr. Jamil Trawale, Jollof Flavors, Juve Hair Beauty Salon, Eye Care Resource, Mr. Yangs Dabo, Jesse Event, Global Properties, and Suma Africa Online Newspaper. You can be me when you look this clean. I'm a classic man. Are you ready? Assalamu alaikum, m baadiŋolu, m be ali kontonna baake baake. Nte le mu ali presenter Lamin Jammeh ka bo ali ye jaŋ Interface Gambia TV. Bii n naata seewoo baa soto puru ka naa sii jaŋ bii, comme ça ɲiŋ sunkari kacaa meŋ na m be a ke kaŋ ɲiŋ waati fuloo meŋ bee tambita. Ɲiŋ imam ratib soto la nuŋ jaŋ, ɲiŋ sibitoo meŋ tambita jaŋ, wo le mu imam ratib ti Muhammad Sarr. Ɲiŋ a ye naayiboo fanaŋ soto jaŋ ne, Imam Gassama, Muhammad Gassama, n niŋ ate fanaŋ kacaata jaŋ ne. Bii naata ke seewoo baa ti meŋ ye a loŋ ko n naata ajaratuyoolu le soto jaŋ bii, meŋ ye a loŋ ko m baa le mu Gambian community, Senegambian community, n ye dookuwo kalamuta le, n ye a loŋ ko i be dookuu baa meŋ na jaŋ, i be diinoo ɲiŋ, i be londi kaŋ, ka moolu maakoyi ka diinoo taamandi ɲiŋ saatoo kono jaŋ, sakaatuma ɲiŋ Gambian community ɲiŋ kono, a tambita Senegambian community la. Bii n ye meŋ soto doroŋ, wo le mu Ajaratu Mati Dati, meŋ ye a loŋ ko m baa kende baa le mu, a ye waatoo bee bula ka naa jaŋ, ka naa sii moolu daa la puru a niŋ moolu ye kacaa. N naata imam fanaŋ ye nomoɲoo soto jaŋ bii, wo le naata ke Ajaratu Awa ti, Ajaratu Awa Sarr, n niŋ ate fanaŋ be kacaa la jaŋ ne. N ye ɲiŋ moo fuloolu le soto le jaŋ bii ka taa bo ali ye Interface Gambia TV puru ɲiŋ sunkari kacaa la. Bari janniŋ m be tambi la, m be Ajaratu Mati Da, m be i kontonna, m be a fo i ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kontondiroo foloo la, Alhaji Lamin Jammeh ma. Amin, amin, amin. I dookuu ɲoolu minnu bee be jaŋ. Mashallah. Sharif aniŋ moo toomaalu bee. Mashallah. Ka kontondiroo futandi baadiŋ musilimoolu muumee bee ma. Naam. Minnu bee ye a loŋ ko i be Hataajiriŋ ne i be lafiriŋ, i be soolariŋ fanaŋ ka ɲiŋ programoolu juubee. Naam. N na musilimeyaa programoolu sako miŋ be dendiŋ ɲiŋ karoo faŋo la, miŋ keta sunkaroo ti. Naam. Woto m be a fo la moolu bee ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. N kafuɲoomaa fanaŋ kontoŋ na baake Aja Awa. Machallah, machallah, machallah. Machallah, machallah. Comme ni ma ko doon waxee rek, suma mbokki soose yi, man la seen président Lamin, suma mbokki olof yi, man la seen président Lamin Jammeh, nekk leen fii tey si Interface Gambia TV. Am ci kontaante bu mag ak féexte, ànd ak suma ñaari yaay yi, ngeen déggoon suma yaay boobu di Ajaratu Matida, di nuyu suma mbokki soose yi bu baax a baax. Waaye nag ba tey nag ñu ànd ak tamit suñu yaay ju baax, mu nekkal ñu fii nii di soxna imam, di soxna Awa, Ajaratu Awa Sarr. Ajaratu, ñu ngi laa nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyuwante askan bi di ñu seetaan fii si Interface Gambia TV. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Ñu ngi leen di nuyu. Lamin, ñu ngi lay jiital si nuyoo bi. Jërëjëf. Di ci nuyu ki nekk ci caméra bi. Machallah. Di leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barke seen liggéey. Amiin, amiin. Di leen di ndokkeel ci Ramadan Mubarak. Amiin. Di ko wax mboolem ñi ñuy seetaan ne leen Ramadan Mubarak. Jazakumullah khairan, Ramadan Mubarak. Comme yéen a ko dégg si suma ñaari yaay yi, mbaadiŋolu, ntolu le ye a moyi, i bee ka ali le ko Ramadan Mubarak, i be duwaa la ali ye sunkari kayira sunkari la, Ala ye n ka ɲoŋ duŋ a kono bisimillahi rahmani rahim, fo n se finta a kono alhamdulillahi rabbil alamin. Yoo, Ajaratu Matida, ɲininkaari foloo be ke la meŋ ti, m be ɲininkaaroo la ka a fo ko, musoo meŋ ye a loŋ ko a be sunkaroo kono le, fo karbanjiyo, a ɲanta a ma le baŋ? Sunkari le mu baŋ, fo a maŋ ke sunkari ti? Musoo, sunkaroo kono, fo a ɲanta le ka karbanjiyo ɲiŋ maa, wamma a ɲaŋ na ka a maa baŋ? Bisimilla. Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din, amma ba'd. Machallah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam. A baraka baake m baadimmaa Lamin. I la ɲininkaaroo to miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake baake. Naam. I ye a loŋ ɲininkaarolu fanaŋ mu a fanuta le nuŋ baake. Hahi. Bayiri ɲiŋ kamma la fo ka niŋ a ye a tara waatoo bi jee. Naam. N ɲanta a loŋ na le ka a fo ko muŋ ne mu musuyaa faŋo ti foloo. Awa, bisimilla. Musilimeyaa diinoo kono. Naam. Wo koolaa n si naa a je ko musoo ɲanta ke la ɲaadii le musilimeyaa diinoo kono. Naam. Sako faŋ miŋ ye a loŋ ko a mu ɲiŋ karoo ti miŋ mu ɲiŋ kari buuɲaariŋ baa ti. Awa. Karoo miŋ ye a loŋ ko a ye horomo kuwolu le soto. Naam. Karoo miŋ ye a loŋ ko fanaŋ a ye janfandiri kuwolu le soto minnu ye a loŋ ko musilimoo bee le ɲanta a faŋ janfandi la a la. Machallah. Sako faŋ musoo niŋ musoo daaɲaa be ɲaameŋ. Naam. Niŋ a be wo ɲaama wo kamma la, ɲiŋ karoo mu kari buuɲaariŋ baa le ti. Machallah. A be kaaɲandiŋ musoolu niŋ keelu bee teema le. Bayiri niŋ i ye musilimeyaa diinoo juubee, Ala ye hadamadiŋo bee daa kuu kiliŋ ne kamma. Woto wo kuu kiliŋo ɲiŋ wo le mu ate Ala batoo ti. Naam. Biriŋ tumoo meŋ na Allah subhanahu wa ta'ala dalita Qur'aanoo kono ka a fo ko, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Machallah. Biriŋ Ala be bankeeroo ke la n ye ka a fo ko a ye hadamadiŋo niŋ jinnoo daa miŋ kamma, naam, wo le mu ka ate Ala batu. Machallah. Woto niŋ n naata wo hadamadiŋo la karoo juubee, i be a tara la ko woto, musoolu niŋ keelu bee le mu daafeŋo ti miŋ ɲanta ka Ala batu. Yoo, wo Ala batoo ɲiŋ a ka munta niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, woto musoolu niŋ keelu, a munta m bee le be dendiŋ Ala batoo tunkuŋolu la, miŋ keta musilimeyaa tunkuŋolu ti, ka naa kafu naŋ suŋo fanaŋ na miŋ ye a loŋ ko a be kafuriŋ musilimeyaa tunkuŋ luuloo le kaŋ. Naam. Miŋ te moo la musilimeyaa te saaha la noo, wo tunkuŋ luuloo keebaliyaa kono. Ko, naam, naam. Yoo, wo tunkuŋ luuloo kono ko i ye a fo ɲaameŋ, m bee be a londi wo le fanaŋ ɲaama. Wo le mu tooɲaa ti, naam. Yoo, baawo niŋ ko Ala ko a ye n daa puru ka a batu. Wo baturoo naata ke Isilaamoo kono tunkuŋolu meŋ ti. Naam. Kiilaa ye wo seneyandi m ma le. Sallallahu alayhi wa sallam. Ka a fo ko buniyal islamu ala khamsin. Naam. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Wa iqami salati wa ita'i zakat wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. Naam. Saayiŋ niŋ i naata wo bundaa jiibee, suŋo mu tunkuŋ kiliŋ ti wolu kono. Miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono bii. Niŋ m be a la hakkoo dii la, wo le mu ka sunkaroo la suŋo niŋ a la kummaayaa niŋ a la fisamanteyaa yitandi. Tandi, naam. Ɲiŋ be wo fisamanteyaalu kono, ka a je ko foloo foloo ŋa a loŋ ne silaŋ ko Ala ye n daa batoo le kamma. Naam. Aduŋ sunkaroo fanaŋ mu Ala la batu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta Ala batu la a kaŋ ne. Naam. Baawo a farlayaata le. Ɲiŋ tunkuli luuloo miŋ ŋa a bee fo teŋ, wo bee mu musilimeyaa kono farla kuwo le ti. Miŋ ye a loŋ suŋo faŋo bulata doolu kono ko niŋ i maŋ a ke lanjuuru te i la, kuuraŋ te i la, kuu maŋ i balaa la, a munta niŋ kuu mu, i kaafiriyaata le. Yoo, woto kuu miŋ be wo ɲaama musoolu la karoo woto. Naam. N be miŋ fo la doroŋ wo le mu n bee si ke kiliŋ ti. Naam. Ko keelu be ɲaameŋ, ŋa Ala batu, because kuu ɲimmaa niŋ i be a ke kaŋ. Naam. Tooɲaa la. Niŋ i naata Qur'aanoo jiibee, a ko, "Innal muslimina wal muslimaati, wal mu'minina wal mu'minaati," a ye wo le fo. Naam. Niŋ musoo lafita a loŋ na ko n niŋ kee bee kaaɲanta 50-50 to miŋ to ɲiŋ duniyaa kono, wo le mu Ala batoo ti. Ala batoo ti. Ŋa ali bee daa le ka bo daafeŋ kiliŋ bara puru ali ye n batu. Batu. Ŋa ali bee daa, ŋa daafeŋo daa le miŋ keta Adama ti, ŋa musoo daa ka bo a bala puru ka musoo la kummaayaa yitandi. Tandi, naam. Ŋa ali bee daŋ n na Ala batoo miŋ kamma, Ala sika te jee. A ye a bo n ye ɲoo to le fo a ye ɲiŋ fo n ye Qur'aani baa kono miŋ mu musilimoolu la luwaa bukoo ti ko. Naam. Musilimoolu kee kundaa niŋ musu kundaa. Liimaaniyaa moolu kee kundaa niŋ musu. Ala batoo feŋ baa muumee bee. Ka taa fo ɲiŋ aayoo labaŋ dulaa. Naam. Musoo niŋ kee le bee kaaɲanta. Tooɲaa. Niŋ ŋa kee je a be siiriŋ, a ye musilimeyaa muta, a bambanta, musoo fanaŋ ɲanta ke la wo le ɲaama. Tooɲaa. Liimaaniyaa be talaariŋ teema wo le ɲaama. Tooɲaa fo, musu kundaa, kee kundaa, moo kiliŋ maŋ daa ko wo le ɲanta tooɲaa fo la. Tooɲaa. Niŋ a tara m bee mu musilimoolu le ti. Ka sadaa dii, niŋ a be miŋ bulu, musu kundaa niŋ kee kundaa, m bee le kaaɲanta jee. N ye question faŋo soto le, miŋ ye a loŋ ko wo sadaa diyo faŋo, n bi naa to le. Bari karabaanjiyo miŋ mu karabaanjiyo ti, fo musoo ɲanta le ka a maa. A seerariŋo miŋ ye a loŋ ko i tambita kewo la, i si a hakkiloo samba dulaa to. Wo ma fo, m be ɲiŋ sunkaroo meŋ kono, musoo ɲanta le ka karabaanjiyo maa. Wo le ye a tinna m be musoo la batoo ɲiŋ fo kaŋ fo ka futa ɲiŋ to. Komeŋ feŋ feŋ niŋ a tara Isilaamoo ye a fo. Naam. M maŋ ɲaŋ na ka a oppose. Bisimilla. Ɲiŋ be wo le kono hani miŋ teŋ sunkaroo ti. Musoo la karabaanijiyo maa ka finti fo moolu ye a seeroo taa bala. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye wo niŋ miŋ kaaɲaŋ, wo le mu a ka munta ko wo maarii be pareeriŋ ka taa jeenoo la. Subhanallah. Mar'atul muta'attira kal mar'atul musta'idda bi zina. Bi zina. Masha Allah. Masha Allah. Musoo miŋ ye a loŋ ko a ka seera feŋo maa, a niŋ a ka finti fo keelu ka feŋ soto a bala, a munta niŋ ko wo ka finti, wo ka paree ɲiŋ ne kamma ko m pareeta ka taa jeenoo la, wo mu kuu baa le ti. Woto hani miŋ maŋ ke sunkaroo kono ti. Naam. Musoo maŋ ɲaŋ na ka karabaanijiyo maa, miŋ be seera la a niŋ a ye finti. A maŋ ɲaŋ na ka karabaanijiyo maa, miŋ be seera la. Miŋ seerata a niŋ a ye finti. A niŋ a ye finti baa. Moo si seeroo taa a la. Wo mu kerekeroo le ti miŋ ye a loŋ ko wo be a niŋ a keemaa doroŋ ne teema. Ajaratu Awa. Naam. Indil ma hadis si loolu, ndax mooy laajte bi may laajte, laajte bu am solo la. Mooy jigéen bi nga xam ne nii weeri koor, mbete lu dul weeri koor sax, war na mun a jëfandikoo parfum bi nga xam ne dina génn ba góor di am xel ñaar ci moom. Jërëjëf Lamine, ci sa laajte boobu nga laajte am na solo. Masha Allah. Ñu ngi nuyu gars yi yëpp, ñu ngi leen di ziyaar, ñu ngi leen di balu àq, ñu ngi leen di baal àq. Baal nañ la àq. Li nga wax noonu lu am solo, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn saxaabaam dafa génn di dem ci jumaa ji. Daje ay jigéen ñuy dem si jumaa ji, mu romb leen ñuy xeeñ parfum. Mu ne leen, "Yéen fan ngeen di jëm?" Mu ne leen, "Si jumaa ja." Mu ne, "Dellu leen ngeen sangu janaaba." Allahu akbar. Mu ne leen, "Dellu leen ngeen sangu janaaba." Mu ne ko, "Lu tax?" Mu ne, "Ndax li ngeen di xeeñ, jigéen warta génn di xeeñ parfum boo xamante ne dina xeeñ yeneen góor yoo xamante ne du jëkkëram." Yonent bi ci benn aaya bi sax dafa wax ne, "Huwa zaniya, huwa zaniya, huwa zaniya." Ba ñetti yoon. Mu ne jigéen ñi koy def njaaloo nañ, njaaloo nañ, njaaloo nañ. Moom yaa Rasulallah. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jigéen ñi, waxuñ leen ne bu leen diw parfum, waaye bu leen ko diw boo xamante ne bu ngeen rombee ay góor jàmbur ñu xam ne am na xet bu neex buy génn ci yéen, ndax am na lu muy def ci ñoom. Ndax Yàlla sax dafa wax ne am na góor ñoo xamante ne dañ feebar. Te loolu itamit moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu moytu loolu. Masha Allah. Haa, meeroo, bii ɲiŋ kaccaa be diyaa la baake. Wallahi. Saayiŋ n ka meŋ fo, i ye a loŋ diyaamuta le, i ye fannaalu bee fo le, aniŋ bundaalu meŋ ye a loŋ ko musoo ɲanta ka loo a la. Sakaatuma meŋ ɲiŋ sunkari baa meŋ kono. Bon, muŋ ne ɲanta ke la jikoo ti meŋ ye a loŋ ko musoo ɲanta a taa la ɲiŋ sunkaroo kono? Lamin, hani saayiŋ ate wo kuu kiliŋo lem doroŋ. Naam. Baawo niŋ musilimeyaa maŋ musoo bondi musilimeyaa saŋo kono hakoolu la a ɲanta miŋ ke la. Naam. Woto feŋ feŋ niŋ a ye a tara ɲiŋ karoo kono, horoma kuwo lemu miŋ ye a loŋ ko diinoo ye wo le ɲininkaa. Musoo fanaŋ ɲanta tara la wo le to. Baawo kiilaa ko niŋ sunkaroo ɲiŋ siita, a ye ali tara baluuriŋ. Naam. Moolu ɲanta le ka a suŋ, ko Alkuraanoo ye a fo ɲaameŋ. Tooɲaa la. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Luŋolu loŋ miŋ be kontiriŋ. Wo tiloolu niŋ a suutoolu, sariyaŋo ye landiɲaa le ke a bee la, ko n ka tiloo le suŋ, m buka suutoo niŋ tiloo bee suŋ. Bari feŋ fendiŋ ɲanta kee ma wo sunkaroo kono, wo le ɲanta musoo fanaŋ ma. Kiilaa ko niŋ sunkaroo loota, i maarii si ke moo ti, i kana ke kuma fuuriŋ foolaa ti. I kana ke, musoo kaŋo faŋo mu ŋayiboo ti, kara doo la, sako faŋ i be sari la, i be feŋ ne fo la miŋ ye a loŋ ko moolu tuloo be a la, aduŋ a be diyaa la i ye, a be ke la i niidiyaa kuwo ti, wo le haraamuta le. Musoo kaŋo mu ŋayiboo ti. Musoo kaŋ faŋ, sariyaŋo ko, ko Aja Awa ye a fo ɲaameŋ, niŋ i taata wo aayoo jiibee, a ko, ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Hani kaŋolu faŋ, i maŋ ɲaŋ ne niŋ wandi kee be diyaamu la, miŋ maŋ ke i la maharamoo ti, i be diyaamu la, i ye i kaŋo laa i laaɲaa faŋo la. Miŋ si a tinna a si feŋ kalamuta faŋ ye, komeŋ Aja Awa ye a fo ɲaameŋ, moo doolu sondomoo kono kuuraŋ le be jee. Subhanallah. A ko le ko kiilaa ko, Alkuraanoo ko, فيطمع الذي في قلبه مرض. A si ke noo musoo la kuwo kuuraŋ be doo sondomoo kono, i ye i kaŋo laa a ye ɲaameŋ. Naam. A be kuu le kalamuta la, a be kuu le miira la i niŋ a teema miŋ te a ɲimmaa ti. Wo ye a yitandi ko to niŋ musoo be sundiŋ. Ŋa miŋ fo teŋ, seera feŋo buko le ko musoo la almaamu jeenoo le ti, ko kiilaa ye a fo ɲaameŋ. Sallallahu alayhi wa sallam. Ɲaameŋ, a ko i ye i kuu ɲaameŋ. Wo ye a yitandi ko n si feŋ maa noo le, bari a maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti, hani miŋ te sunkaroo ti, miŋ si moolu batandi. Kumakaŋolu fanaŋ si a loŋ. Niŋ ŋa a jiibee sunkaroo la nafaa be ɲaameŋ, miŋ be ntelu ma koteke, wo si ke noo ɲiŋ faŋo ti. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Janniŋ n be n na taayimoolu waste la kuu jamaa la, n si sii ŋa Ala too finkoŋ. Bayiri sunkaroo mu sanjaanoo miŋ ti, kuu wo kuu niŋ ite ye a ke jee, Ala batoo loŋ. Masha Allah. A si kafu noo ɲiŋ ma, ka suutiyoolu la sunteeraŋolu topatoo, komeŋ musoo niŋ buuɲaa niŋ horomoo miŋ be n niŋ n na suutiyo. Bari wo maŋ n na Ala batoo faŋo tiɲaa. Kaatu i si tara noo i la tabiroolu la le, Ala too be i daa kono. Tooɲaa. Ala too finkoŋo i si a ke noo le ɲaa wo ɲaa ɲaama. I be laariŋ ne baŋ, i be siiriŋ ne baŋ. I be taama dulaa le to. I be taama kaŋ ne baŋ. Kiilaa ko le doroŋ ko, لا يزال لسانك رطبا. I naŋo le kana tara, hadamadiŋo naŋo kana tara sinambaliyaariŋ fereŋ Ala too finkoŋo la. Subhanallah. I si a je i si baraaji jamaa soto. Naam. I si maa ko musilime musoo ka maa ɲaameŋ. Ok, dañuy jël wenn short break gaaw, nañ dellu si ak yéen si waxtaani koor gi ba tey. Ladies and gentlemen, Interface Gambia TV is back again to recognize the fantastic work by professionally and hardworking individuals. Friday, 20th of June, 2019, we will begin with an award night and a welcoming canopy dinner dance from 8 p.m. till 1 a.m. Live at King George, 713 Eastern Avenue, Ilford, London, IG2 73H. Please be there on time. We are going to recognize and create platforms within our society and give opportunity to upcoming young people. Saturday, 29 June, UK's Gambian Fashion Runway Show, live at the King George, 713 Eastern Avenue, 7RH, with Gambia's top fashion designers and a welcoming cocktail refreshment. Come and support. See for yourself. Elegant fashion and designs from the smiling coast of Africa. 8 p.m. till 1 a.m. Sunday, 30th, fashion exhibition with all the top designers and kids from Day Bouncy Castle, face painting and food stalls. And it's just a one ticket for all events. People over 25 years, 35 pounds. Under 25, 25 pounds. Those under 15, only 15 pounds. These tickets are only available online for now, and the offer ends May 28. For more info, please visit www.ukgambianfwe.co.uk. It's a red carpet door with a welcoming canopy. For table booking, please contact ticket box office 0208 998 1007 or 07538 103 379. Interface TV. With us, the Gambia, ci kaw ci kanam rek. This event is powered by Gambia High Commission London, Gam Design, Small World Money Transfer, the Pregame Hotel, Northern Garden Services, Mr. Jamil Trawale, Jollof Flavors, Juve Hair Beauty Salon, Eye Care Resource, Mr. Yangs Dabo, Jesse Event, Global Properties, and Suma Africa Online Newspaper. You can be mean when you look this clean, I'ma clap. for a blessed Gambia. The more we work together, the more we celebrate, the more we come together, the more we celebrate. Come on, let's get together. There's a place I love to be. The Gambia, the Gambia. Fun and sun right by the beach. The Gambia, the Gambia. All this love, come share with me. The Gambia, the Gambia. Land of peace and prosperity. The Gambia, the Gambia. It's the only feeling that can make you strong. This is where you and I belong. Dance to the rhythm of the beautiful song. Come on. Ka maa ɲaameŋ, i si finti ko musilime musoo ka finti ɲaameŋ, aduŋ i la Ala batoo fanaŋ meŋ i bi naa lafaa la wo kaŋ koteke, wo si lafaa kaŋ, wo maŋ feŋ feŋ tiɲaa i la kuwo to. Mashallah. Mashallah. Musoo ɲanta le ka ke doroŋ ko musilime musoo. A keta waati wo waati sako sunkaroo la ɲiŋ horoma kuwolu, ka wolu tanka. A baraka baake Ajaratu Mati da. Yaa Ajaratu, waaw. Naam. Naka la jigéen war a mel, comportement am ci biir weeru koor? Moom laa ko doon laaj noonu si soose. Jigéen nu mu war a mel, comportement am ci biir weeru koor? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bi nga xamante ne moo ñu indil weeru koor. Masha Allah. Ndax Yàlla mooy wax ci Alquran ne moom moo ñu indil weeru koor. Kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Naam. Yàlla moo wax ne maa leen indil weeru koor. Farataal ko ci yéen comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi nga xam ne ñoo leen ci jiitu woon. Lamin, booy def dara. Naam. Ma wax la ne man def naa ko, day tax nga ñeme. Dëgg la. Moo tax Yàlla wax ñu ne weeru koor bii ngeen di def, balaa yéen am na beneen xeet boo xamante ne ñu ngi ko doon def. Ndeysaan. Day tax nga ñeme. Dëgg la. Weeru koor nekk la weer boo xamante ne weeru teraanga bu ñu Yàlla indil la. Yàlla dafa xam ne doomi Aadama ni mu ñu bindee dañ bari bàkkaar. Waaw. Dañ bari bàkkaar. Te Yàlla bëgg na ku nekk si ñun balaa muy génn àddina nga dajale ay tiyaabo yu bari. Ba mu ëpp bàkkaar yi. Ba mu ëpp bàkkaar yi. Waaw. Ndax bés penc comme nee nañ dañuy peese ñaar yépp. Yàlla indi ñu loo xamante ne dinañ ko def pour suñ tiyaabo yu ëpp suñ bàkkaar yi. Waaw. Moo tax Yàlla indi ñu koor. Waaw. Mu wax ne, "As-sawmu lii wa ana ujzi bihi." Mu ne koor man maa ko moom, man Yàlla. Man maa koy fayal suma bopp. Bon, nga xam ne koor am nañ ci yaakaar, ndax koor mooy li nga xamante ne nit du ko def ci ngistal. Déedéet. Ndax mënoon naa tëju suma néeg, naan suma ndox, lekk suma lekk, bu ma paree fomp suma gémmiñ ne dama oor. Génn, waaw. Waaye oor ku koy def rek, am nañu yaakaar ci moom ne am na imaan, am na ngëm Yàlla bu nekk ci yow. Waaw. Koor nekk weer boo xamante ne teraanga bu ñu Yàlla indil la, ñun doomi Aadama, rawatina ñun jigéen. Jigéen, oui. Ndax jigéen, Yàlla daf ko fonk. Dëgg la. Ndax boo seetee Alxuraan, am na saar bu ñuy wax saaru jigéen. Saaru jigéen. Suuratu Nisaa. Nisaa, naam. Yàlla fonk bu mu fonk jigéen tax na mu indil ñu suura boobu ñun jigéen. Ñun jigéen buñ xamee suñ bopp lu ñu diine indil. Naam. Lu ñu islaam indil. Foog naa ne góor ñi buñ jàppee benn, ñun dinañ jàpp islaam 100 000 yoon. Waaw. Ndax islaam moo ñu teg fi ñu nekk. Dëgg la. Ndax islaam moo ñu won suñu bopp. Moo ñu wax ne ci nit ñi ngeen bokk. Balaa islaam di ñëw dafa fekkoon ñuy toroxal jigéen. Dëgg la. Dafa fekkoon jigéen defuñ ko muy dara. Waaw. Dafa fekkoon ñi nga xam ne ñooy arab sax balaa islaam di ñëw. Naam. Ku amoon doom bu jigéen rek, da ngay rus. Boo toogee si ay mbooloo ba ñëw ne la sa jabar am na doom bu jigéen, da ngay rus. Ndeysaan. Alxuraan day nettali ne ba góor gi sax boo gisee kanamam, da nga xam ne kii dafa rus. Mu ne lan moo wàcc ci man nii, man rus naa, gàcce bi fan laa koy waxee? Ndeysaan. Suma jabar dafa am doom bu jigéen, du ko mun a ŋaang, du ko ñemee ŋaang, du ko bugg a ŋaang. Ba pare doom boobu dañ koy jël, ñu gas ko suul ko. Subhanallah. Loolu yëpp islaam ñëw génne. Génne ko. Ndax am na ñoo xamante ne dañu waxoon ne jigéen du nit. Waaw. Balaa islaam, islaam a ñu jox suñu bopp de. Cër, waaw. Islaam a ñu jox suñu cër, won ñu ne yéen ci nit ngeen. Waaye balaa islaam di ñëw dafa fekkoon ñii di wax ne dañuy xeexal jigéen ñëpp ñoo gënoon a toroxal jigéen. Waaw, kon ñu fi nekk tey jamono bii di jéem a xeexal jigéen, women's right, women's right. Wallaahi dañuy wax rek. Kon ñoom dañuy yii de. Wallaahi dañuy wax rek. Xeexaluñ jigéen sax. Ñoom ñooy toroxal jigéen. Waaw. Lu tax ñoom ñooy toroxal jigéen? Ñoom ñooy def publicité bu ñuy def, ñu def fa jigéen mu def yaramu neen. Subhanallah. Mooy dëgg. Te Yàlla lu tax mu wax ñu ne ñu muur suñ cër. Yàlla moo ñu bind. Moo xam li tax ñu wax ñu ko. Waaw. Yàlla mi ñu bind. Yow li nga defar yaa ko gën a xam. Dëgg la. Yàlla moo ñu gën a xam. Yow boo amoon sa cake tey, wàcca génn ak moom ci biti, doo ko bugg a ubbi rek bàyyi ko noonu. Déedéet. Lu nekkay naaw dugg ci. Wallaay. Est-ce que danga ko lekk? Duma ko lekk. Jigéen noonu la. Macha Allah. Jigéen noonu la mel. Jigéen a gën a seer loolu sax. Moo tax Islam indil ñu weeru koor gi, ñun jigéen, ñu am ci tiyaabu bu rëy. Macha Allah. Ndax ñun ñooy togg góor ñi lekk. Dëgg la. Te togg boobu ñuy togg ci waañ bi, buñ xamoon tiyaaba bu ci ne, buñ xamoon tiyaaba bu ci ne, dinañu wax ne ci suba ba guddi dañuy nekk ci waañ bi rek di togg. Kon toggu ndogu yi ngeen di toggul borom kër yi. Wallaahi. Tiyaaba bu ci nekk, fay Yàlla bu ci nekk, bu ngi jigéen ñi xamoon loolu. Wallaahi. Dinañ bugg di fanaan ci waañ ngir toggal seen borom kër yi. Ndax xam nañ, ndax li xew mooy. Naam. Góor gi moom xëy na mooy indi dépasse bi. Wala góor gi moom koor gi rek lay am moom. Waaw. Waaye ñun dinañ am tiyaabooy dem ci waañ bi. Dinañ am tiyaabooy toppatoo góor ñi. Dinañ am tiyaabooy lakk ci safara bi ñuy toggee. Subhanallah. Ci boo xat waxatuma ci yeneen bés yi sax. Waaye rawatina ci weeru koor. Macha Allah. Moo tax jigéen ñi nañ gën a defar suñu toogaay, xam ne ñun li ñu Yàlla jox, joxu ko kenn. Jërëjëf. Na ngeen gën a defar seen toogaay ndax di ngeen xam ne lu leen Yàlla jox, joxu ko kenn. Ajaratu Matida, musoolu meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ na ɲiŋ sunkaroo meŋ kono, hani a maŋ tara sunkaroo ti faŋ, make-upoo be maa la, wiigoo be duŋ na kuŋolu to. Fo sunkaroo niŋ wiigi duŋo niŋ make-up duŋo, make-up maa, wo be ɲaadii le? Siloo ye muŋ ne tandi wo to, lisilaamoo? Lamin, a baraka baake. Naam. Musilimeyaa ye meŋ yitandi wo faŋo to, hani meŋ maŋ ke sunkaroo faŋ ti. Naam. A ye musoo la suturoo fo ɲaameŋ, wo ye wo sila doolu bayi le. A ye musoo ye suturoo fo ɲaameŋ, a ye ɲiŋ siloolu bee bayi le. A ye ɲiŋ siloolu bayi le. Fereŋ, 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 niŋ a ye a tara a be ke la. Naam. Woto wo moolu le fanaŋ bi jee specially mennu ɲanta wo je la. Baawo Alkuraanoo to Mansa Talla daalata musoolu ye jee. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, doolu bi jee to a ka a fo le moolu bee, bari doolu bi jee musoo la kummaayaa kamma. A ka diyaamu musoo faŋolu le ye. A ka diyaamu le. Baawo Kuraanoo ko keelu ye le ko atelu keelu mennu ye a loŋ ko ali liimaaniyaata, niŋ ali be siloo kaŋ, ali ye ali ɲaalu jimindi. Ali ye ali faŋ tankandi. Ali ali ɲaalu jimindi, atolu kewo meŋ liimaaniyaata. Ali la taama siloolu kaŋ. Allahu akbar. Bari a naata muruŋ na ko kiilaa ye ko a fo liimaaniyaa musoolu fanalu ye ko, niŋ i be siloolu kaŋ, i ye a loŋ musoo taa mu koridaa le kono ti. Wallahi. Niŋ a tara kuu naata a fintindi miŋ necessary ta, a si finti ko musilima musoo ɲanta finti la ɲaameŋ. Bari Kuraanoo ko n ye le ŋa sabati suwolu kono. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Iyo, jaahiliyaa na manaŋ naa la musoolu be ɲaameŋ, biriŋ Isilaamoo naata, ko Haja Awa ye domandiŋo miŋ fo jee, musoolu la kummaayaa tambita wo bee la le. Subhanallah. Musoo ɲanta tara la suwo le kono. Naam. Bari niŋ kuu naata ke miŋ necessary ta ka finti, a si finti ko musilime musoo ɲanta ka finti ɲaameŋ. Wo keeɲaa kamma la, woto musoo wigoo maŋ tara sartoo kono ko niŋ musoo finti la, aniŋ wo le ɲanta finti la. Kaatu a ko ali ali ɲaalu jimindi niŋ ali be siloo kaŋ. Naam. Ali kana ali la baloolu fintindi banta, fo niŋ a maŋ ke miŋ ye a loŋ ko diinoo maŋ balaŋ wo la fintoo la, wo te ke noo la. Kee maŋ ke ko musoo. Niŋ musoo be beŋ na, a jamfata le ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye a hayi naa ka naa, 90% i be a loŋ na ko musoo le bi naa kaŋ. Wo mu tooɲaa ti. Wo mu tooɲaa ti. Woto wo mu feŋ ne ti a ko, fo miŋ ye a loŋ ko a lankenemata banta. A ko bari ali kaaloolu busa ali kuŋolu la, a ye jii kara tenteŋolu kaŋ. Ka ɲiŋ yitandi ko musoo baloo muumee bee maŋ ɲaŋ na ka finti. Moolu ye, hani a be a la buŋo le kono, moolu ye a tara jee, minnu maŋ ke a la maharamu ti, sako miŋ mu siloo kaŋ ti. Subhanallah. A ko woto ali kana i bondi le faŋo fereŋ. Silaŋ niŋ musoo miŋ ye wigoo duŋ, a ye a ɲaadaa bee make-up fo a pareeta, a ye karabaani jiyo maa, a fintita. Wallahi, wo bota musilimeyaa musoo miŋ ti, wo bota wo siloo kaŋ. Wo waatoo kono, ate bota misilimeyaa kono. Ate bota wo kono le fereŋ. Aduŋ n se, nauzu billahi, a ye tara banta wo temboo faŋo la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kee faŋo la duɲoo ti. Nuŋ i ye a je, Ajaratu, saasaa jamaa be keriŋ jamaanoo kono. I be moolu tuumandi la, i be doolu tuumandi la. Ka i faŋ fintindi banta, ka kuu jamaalu be jee, ɲiŋ saasaalu bee ka domoroo wolu to. Foɲoo be duŋ na doolu la. Baake. Lamin, niŋ i ye a jiibee hani seetaani, lonnaalu ye a yitandi ko seetaani ka musoo nooma baake, baake, baake le. Naam, naam. Aduŋ musoo feŋ be a la seetaani sotoo fanaŋ, a buka bo a la ɲiŋ bala kenseŋ yaayoolu kono. Kaatu musilime musoo mu miŋ ti, a ɲanta miŋ duŋ na siti faanoo ti niŋ a be finti la. Naam. Wo le mu ɲiŋ ti ko Siti faanoo miŋ ye i baloo muumee bee beŋ ne. A maŋ feeyaa miŋ ɲanta maabo la, wo ye tara banta. A maŋ dete fo miŋ maŋ ɲaŋ faramfansi la i bala, wo be faramfansiriŋ. Naam. A maŋ ɲaŋ na sutuyaa la, fo a ɲanta nuŋ ka futa daamiŋ, a maŋ futa jee. Silaŋ niŋ musoo bota Ala la yaamaroo kono, naam, i be bula la Seyitaani la yaamaroo le kono. Subhanallah, Ala maŋ tanka la wo. Seyitaani Ibiliisa ye a fo le. A ko n te i la jondiŋolu tu la jee miŋ la liimaaniyaalu maŋ faa i la, fo i ye kafu nte fanaŋ ma ko n ye i sooki le, n niŋ yankankatoo bi naa, i si n niŋ i bee samba ɲoo la. Subhanallah. Bari Ibiliisa be a fo kaŋ ne, a be a fo kaŋ fo a ye naata futa ɲiŋ bee to ko faŋ, n be i yaamari la le i ye Ala la daaroo faŋ faliŋ. Allahu akbar. Yoo, nuŋ saayiŋ n be wo le je kaŋ jamaanoo kono. Doolu je ka munta kee kanaŋ. Miŋ ye a loŋ ko kiilaa ko, man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum faŋ. Niŋ i ye misaali sii kotoŋ la minnu maŋ ke musilimoolu ti, i mu wolu le ti. Musoo maŋ ke ko kee be ɲaamiŋ. I be danka moolu le kono. La'ana Allahu al-mutashabbihina bin-nisa'i wal-mutashabbihati bir-rijal. Ala faŋo ye moolu danka le, keelu minnu ka i faŋ misaali ɲooyaa ko i mu musoolu le ti, i la fintiɲaa niŋ i la pareɲaa to. A be wo le fanaŋ ɲaama, musoolu fanaŋ Ala ka i danka le. Kiilaa ko Ala ka musoolu danka le, minnu ka finti fintiɲaa la. Miŋ ye a loŋ niŋ i niŋ musoo benta, musoo la buuɲaa be ɲaamiŋ, diinoo ye buuɲaa miŋ dii a la, a ye hakoo miŋ dii a la, a ye horomoo miŋ dii a la. I niŋ musoo ka beŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a juubee, i te soŋ na ko n diŋ musoo le faŋo be kee kaŋ teŋ, sako duŋ musu futuuriŋo be ke la teŋ. Lamin ɲiŋ kuuraŋo ŋa a miira, keelu fanaŋ la hakkoo doolu bi jee to, ŋa a miira i buka wo le ke a ɲaama. Keelu doolu fanaŋ ye hakkoo bi jee le, Ajaratu, i tooɲaa la wo la. Waaye Ajaratu Awa, suma yaay ji dafa laal question bu important. Dama ko laaj mu tontu ma tontu bu am solo. Waaye nag, soxna yi nga xam ne nii ci biir weeri koor, dañuy jël kanam gi, make-up ko, sol wig, jël nails teg ko. Loolu lan la ci lislaam wax ci biir weeri koor? Lu dul weeri koor sax, lan la ci lislaam wax? Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Lamin, Yàlla mi ñu bind, comme ni ma la ko waxee sànq rek, Yàlla moo ñu gën a xam. Yàlla bi nga xamante ne moo wax jigéen ne mu muur cëram. Moom moo wax ne moo xaraamal ci moom mu def ci yaramam loo xamante ne beneen góor daf koy gis ñee ko bu dul góor ko. Subhanallah. Bu dul jëkkëram. Bu dul jëkkëram. Waaw. Islam daf ñu ko aaye. Xëy na ñun jigéen ñi ñoo dëgër bopp rek. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax yonent bi ni. Ok, dañuy jël wenn short break gaaw, nañ dellu si ak yéen si waxtaani koor gi ba tey. Danga ne ci habillage, romb la woon. Doo jum ci maquillage, man dama la woon. Yaa ngi dal sa faal, di dox di daw. Yor xiir di karawaas, kenn du la suul. Neexul ba neexul ak nga, li nga sañse neex na, li nga ma defal baax na. Yaa ko bëri maana, sol nga sa ndoket tagalu. Min naa ko ci yow, du ma gëñ. Su la neexee rek a jul, daan nga tax lu sañse. Looking like Marie Madeleine. Yaa ngi may nuru Marie Madeleine. Yow sa doxin naa, wow, wow, wow. Jongama, kaay tatafu ma. Ah, kaay tatafu ma. Ñëwal tatafu ma. Kaay tatafu ma. Nee naa la nga sol taay basse, solu ni ndaanaan bi, solu ni ku jëm nuit du drap. Bul fàtte futtandu maquillage, jongoma tagal lay def, musóoru jongoma du sol ba. Nii la billaay, sama jaratu sama aajo. Nga sol mu yiw ñu ànd ma am cëru alaaji. Nii la, nii la, nii la billaay. Interface TV. With us, the Gambia, ci kaw ci kanam rek. This event is powered by Gambia High Commission London, Bold World Money Transfer, the Pilgrim Hotel, Northern Garden Services, Mr. Jamil Trawale, Jollof Flavors, Juve Hair Beauty Salon, Eye Care Resource, Mr. Yangs Dabo, Jesse Event, Global Properties, and Suma Africa Online Newspaper. You can be me when you look this clean. I'm a classic man. Yo, this one for a blessed Gambia. The more we work together, the more we celebrate, the more we There is a secret island far downstream the River Gambia. If you're very lucky, you can catch a glimpse of man's closest relative, the chimpanzee, in the wild. At the heart of the Gambian way of life is the village and family. We have a vibrant and diverse culture, full of music, dance, art, and a love of life. It's all around you, and you can feel it too. From the river comes fire. It brings light to the forest, wealth to its people, and new life to this fertile land. The love of nature and culture, the beautiful sun and sea, a land of friendship and peace. Gambia has it all and more. So go discover the smiling coast. Ladies and gentlemen, Interface Gambia TV is back again to recognize the fantastic work by professionally and hardworking individuals. Friday, 20th of June, 2019, we will begin with an award night and a welcoming canopy dinner dance from 8 p.m. till 1 a.m. Live at King George, 713 Eastern Avenue, Ilford, London, IG2 73H. Please be there on time. We are going to recognize and create platforms within our society and give opportunity to upcoming young people. Saturday, 29 June, UK's Gambian Fashion Runway Show live at the King George, 713 Eastern Avenue, 7RH, with Gambia's top fashion designers and a welcoming cocktail refreshment. Come and support. See for yourself. Elegant fashion and designs from the smiling coast of Africa. 8 p.m. till 1 a.m. Sunday, 30th, fashion exhibition with all the top designers and kids from Day Bouncy Castle, face painting and food stalls. And it's just a one ticket for all events. People over 25 years, 35 pounds. Under 25, 25 pounds. Those under 15, only 15 pounds. These tickets are only available online for now, and the offer ends May 28. For more info, please visit www.ukgambianfwe.co.uk. It's a red carpet door with a welcoming canopy. For table booking, please contact Ticket Box Office 0208 998 1007 or 07538 103 379. Interface TV. With us, the Gambia, ci kaw ci kanam rek. This event is powered by Gambia High Commission London, Gam Design, Small World Money Transfer, the Pregame Hotel, Northern Garden Services, Mr. Jamil Trawale, Jollof Flavors, Juve Hair Beauty Salon, Eye Care Resource, Mr. Yangs Dabo, Jesse Event, Global Properties, and Suma Africa Online Newspaper. You can be me when you look this clean, I'm a classic man. Ne waxal sa jabar yi ne, ak jigéeni jullit yi ne, nañu muur seen cër. Nañu muur seen cër. Waaw, nañu muur seen cër. Waaw. قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين. Masha Allah. يدنين عليهن بجلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Masha Allah. Yàlla ngi wax ne yonente bi, sallallahu alayhi wa sallam, waxal jigéen ñu jullit yi ne, sa jabar yi ak jigéen ñu jullit yi ne, nañ muur seen cër. Ndax loolu mooy tax ñu xàmmee leen ba bañ leen a lor. Ndeysaan. Ba pare jigéen ñi, mèche bi ngay wax, mèche dafa xaraam. Léeg-léeg jigéen ñi kenn xool la ne la, man bàyyi naa mèche, waaye dama dee teg wig. Wig, waaw. Waaye wig dafa nekk loo xamante ne yahud yi ñoo ñu ko indil. Ndax yahud yi, naam, insha Allah. Yahud yi dañ nekk loo xamante ne islam bu ne lii baaxut rek, dañoo uti beneen wee boo xamante ne dinañ ko jéem a dinañ ko jéem a rafetal pour nit ñi defe ne dafa yomb. Fekk bàkkaar bi yëpp benn la. Ndax Yàlla defal na la karaw bi nga xamante ne moo gën ci yow. Waaw. Yàlla bi mu la bindee, boobu moo gën ci yow. Dëgg la. Ndax ñaata jigéen ñooy teg beneen karaw boo xamante ne seen karaw mu indi leen problème ci seen bopp yi? Te dinañ ci am bàkkaar, te mun naa am ñu am ci feebar yi tamit. Nañ xam ne karaw googu, bu fekkee ne yaa ngi sa jëkkër, gis nga taar bu nekk rek, islam dafa bëgg nga won ko sa jëkkër ci biir kër gi. Ci biir kër gi. Gis nga perruque boobu ñuy teg. Waaw. Nee nañ dafa xaraam pour nga génne ko ci biti, beneen góor di la gis di ci bànneexu. Subhanallah. Waaye góor ñi, comme Yàlla moo leen xefloo seen bët yi buñ génnee ci biti. Ndax Yàlla wax ne góor ñi, bu ngeen génnee ci biti, da ngeen xef seen bët yi. Da ngeen xef seen bët yi. Ci jigéen yoo xamante ne lewuñ leen. Subhanallah. Yow nga nekk si biti, te yépp ñun la. Te yépp jigéen yi la. Ndax jigéen ñi ñooy soloo noo xamante ne góor ñi duñ mun a xef seen bët yi. Subhanallah. Waaye bu fekkee ne góor goo xam ne mu ngi góorgóorlu di xef bëtam yi comme ni ko ko Yàlla waxee, yow mi jabar ji, fexeel ba lim doon xef ci biir, ci biti, fexeel ba bu ñëwee ci biir kër gi mu gis ko fa. Subhanallah. Fexeel ba su ñëwee si biir kër gi gis ko fa. Waaye ñun jigéen ñi, nu ñuy def? Bu ñuy génn dañuy tuwaaletu ba rafet. Waaw. Bu ko defee sax, bu xale yi ci kër gi ñoo lay wax ne: "Yaay, fooy dem?" Ndax xam nañ ne boo soloo rek da ngay génn. Da ngay génn. Te Islam daf la wax ne boo soloo, toogal ci sa boori jëkkër. Islam loolu la ñu wax. Xet gu neex googu yëpp dem ci moom. Xet bu neex boobu, toilette boobu yëpp dem ci moom. Ndax góor ni mu war a toilettoo jëkkëram itam, jëkkër noonu la war a toilettoo jabaram. Waaw. Loolu la Islam wax. Ndeysaan. Waaye ñun ñëpp bu ñu soloo rek ba rafet rek, dañuy génn kër gi. Dëgg la. Te Islam daf ñu wax ni, bu ngeen di génn kër gi, na ngeen solu solu boo xam ne na mot, na jot, ba beneen góor ci biti bu mu leen gis rek ñee leen. Ba beneen góor ci biti bu mu leen gis ñee leen. Islam loolu la ñu wax. Ba pare jigéen ñi léegi itam da ngay gis ne seen, naka lañ koy Xef yi, mooy xef yi. Xef yi. Waaw, eyebrows. Dañ koy poosé. Te loolu yëpp dafa nekk bàkkaar boo xam ne duñ koy xeeb. Dañ koy xeeb. Te bàkkaar bu mag la. Bàkkaar bu ñuy xeeb, te bàkkaar bu mag la. Bàkkaar bu mag la. Te bàkkaar yooyu, comme ci bàkkaar yu mag yi la bokk, te ñun jigéen ñi nuñ koy def, nañ fexe ñu tuub bàyyi ko. Mooy xam ne lu mu rafet, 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 rafet. Waaw. Yàlla daf ñu ko aaye. Même cutex bi nga xam ne moom la ñuy def ci suñ baaraam yi. Ñu ngi naan am na bu xalaal, dañ ko dee wax, waaye bu xalaal amu ci. Bi ci xalaal daal mooy nga def fuddan. Fuddan. Fuddan daal moom la ñu Yonente bi jàngal ne, sallallahu alayhi wa sallam, ne boobu xaraam nañ ko ci. Waaye bu dul fuddan rek, buñ la waxee ne dafa xalaal itam dañ lay nax. Ndeysaan. Nañ ko moytu, moytuloo ko suñ njaboot gi. Ndeysaan. Ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñu moytuloo suñu bopp safara, waaye moytuloo ko suñu njaboot bi. Naka lañ koy moytuloo suñu njaboot bi? Mooy ñu fexe ba ñun ci suñu bopp, ñu bàyyi yi nga xamante ne yu ndaw yi nga xam ne dañ koy xeeb. Te ëllëg ak si biir suñ doom yi ñu ngi koy jàngee ci ñun, te ëllëg ak si biir mun na leen a boole dugal leen safara. Yal nañ ci Yàlla muccal. Allahumma amin. Ndax Alxuraan moo ko wax, Yàllaa ko wax ci Alxuraan ne, bés dana ñëw, waajur def lu muy war a def ba war a dugg aljanna, waaye ay doomam ñoo ko koy xañ. Subhanallah. Ndax Alxuraan a ngi naan: "Waqifuhum fa innahum mas'ulun." Masha Allah. Ndax am na waajur yoo xam ne dañuy julli, faalewuñ ndax seen doom julli na, ndax seen jabar julli na, ndax seen ñu nekk ci seen ron julli nañ. Te ñooñu yépp ni muy jógee di julli, noonu la war a digalee ay njabootam ñu julli, noonu la leen war a digalee ñu def lu baax li muy def. Ndax ëllëg ak si biir njaboot gi njabootam la. Kullukum raa'in, ci kanam Yàlla. Yonente bi nee na: "Kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi." Yonente bi nee na ku nekk si ñun sàmm la. Naam. Te sàmm bu nekk, bés penc bu jotee dinañ la laaj liñ la doon sàmmaloo, noo ko sàmmee. Noo ko sàmmee. Bon nag nañ bàyyi xel ci suñ bopp, waaye nañ bàyyi xel si njaboot gi. Yàlla mooy yar nag. Waaye nañ góorgóorlu ci ñoom. Nañ góorgóorlu jàngal leen diine bi. Nañ góorgóorlu fexe bañ jàng Alxuraan. Masha Allah. Fexe bañ xam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom la ñu Yàlla indil pour ñu roy ko. Roy ko. Keneen ku ñuy roy ku dul Yonente bi, dañuy wees suñu time. Ndeysaan. Ndax waxkat yi bari nañ. Dañ lay indi lu nekk ne lii boo ko defee baax na, lii boo ko jullee baax na, ñaan lii boo ko defee baax na, waaye nañ seet li ñu Yonente bi indil. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla wax ne: "Wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu." Nee na li leen Yonente bi indil, jël leen ko, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na li leen Yonente bi indilul, bàyyi leen ko. Keneen ku ñuy roy te roy ñu Yonente bi, dañuy wees suñ time. Yonente bi rek la ñu Yàlla jox. Keneen ku ñuy roy te roy Yonente bi, dañuy wees suñ time. Kon boo, Ajaratu Matida, Facebook o ɲiŋ a ka tara busy rek, ɲiŋ social media. I ye muŋ ne loŋ meŋ ye a loŋ ko lisilaamoo ye moolu yaamari wo la, meŋ ye a loŋ ko sunkaroo kono, moo ɲanta ka wo le fo, i ye a fo le jaŋ ne ko ɲanta le ka sii ka tara Ala too sinkoŋ na. But Facebook meŋ ye a loŋ ko aniŋ ɲiŋ social media platform meŋ ye a loŋ ko moolu ka tara siiriŋ jee le, i te tara feŋ na jee, bari ka tara a jiibee la, nuŋ i be feŋ wo feŋ jiibee la jee, a maŋ ke kuu meŋ ye a loŋ ko lisilaamoo lafita a la. Bisimillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lamin, ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ. Naam. Musilimeyaa mu diina le ti miŋ ye a loŋ ko diina sooneyaariŋ baa, diina nafaariŋ baa. Niŋ i ye kiilaa mantoo moolu siyo juubee, sallallahu alayhi wa sallam, a ye miŋ fo, a ko le mantoo moolu siyo, a maŋ tambi ka bo 60 ka taa 70, miŋ siimaata baake a buka tambi wo la. Subhanallah. Niŋ miŋ laata wo kaŋ, mu harajee le ti. Ka bo 60 ka taa fo 70. From 60 to 70. Ala la sooroo le ti. Sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ i naata a jiibee, wo kiilaa mantoo moolu, Ala naata kuu ke i ye, miŋ ye a loŋ ko mantoolu minnu tambita janniŋ ntelu ka naa. Naam. I ye naafuloolu soto, i ye siyoolu soto, naam, siimaayaalu soto, i ye sadaalu dii a ɲaama. Niŋ i naata a jiibee, ntelu niŋ wolu kaaɲanta baraajoo to, walla n tambita wolu la baraajoo la, ɲiŋ be wolu kono, ɲiŋ sunkaroo niŋ sako suuta baa miŋ be wo faŋ kono, miŋ mu Laylatul Qadr. Laylatul Qadr. Naam. Niŋ i naata a jiibee hadamadiŋo, Ala subhanahu wa ta'ala ko n ɲe le ko tuloo baŋ, sondomoo baŋ, suufoo faŋ muumee bee, a bee be ɲininkaa la le. Suufoo bee be ɲininkaa la yoomoo luŋo. Suufoo bee ɲanta baaroo ke la le. Tooɲaa. Wo le ye a tinna hani wolu le haa saloo doolu ye a kummaandi ko tiloo kono hadamadiŋo suufoo bee ɲanta baara kendoo miŋ ke la, niŋ i ye wolu le haa sali, a munta a yitandi a baraajoo ka munta i suufoo bee le baaroo ke. Masha Allah. Wo le mu wolu haa saloo ɲiŋ ti. Haa la saloo la kummaayaa kono. Niŋ i naata a jiibee wo suufoo muumee bee, Ala ko a be ɲininkaaroo ke la, tuloo i be a ɲininkaa la le. Duŋ a be jaabiroo ke la. Anduŋ a be jaabiroo ke la le, naŋo be jaabiroo ke la, wo luŋ naŋo te faniyaa fo la. Ɲaa ye feŋ feŋ juubee, a si a fo ko ɲaa ye n jiibee ɲiŋ ne la, aduŋ wo luŋ faniyaa te fo la. Sondomoolu te faniyaa fo noo la wo luŋ to. Feŋ te, komi hadamadiŋo daa te faniyaa fo la. Allahu akbar. Suufoolu bee be ɲininkaa la le. Naata wo juubee, Lamin. Naam. Foloo, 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 ɲiŋ Facebook o ɲiŋ, a nafaa ɲanta balansi la le. Muŋ ne mu nafaa ti musilimeyaa ye, aniŋ musilimoolu, aniŋ muŋ ne mu mantooroo ti jee. Naam. Because Facebook ɲiŋ, niŋ i ye a juubee baake, nte faŋo nene ka wo kibaaroolu soto ko doolu ka a fo n ɲe ko n na musoo ye bo Facebook. A ka a ye musoo ye bo Facebook. Ite ɲanta tara la maaboriŋ. Niŋ ite naata i paree fintita woto doroŋ, fitinoo warata. Doo bi jee to wo si i juubee, a si a fo i ye i ɲiiɲaata le, a ye a tara wo le faŋ haramuta. Subhanallah. Wandi kee si wandi musoo comment ko, i la ɲiŋ nataaloo ɲiiɲaata le, wo le faŋ haramuta a bee ti. Wandi kewo ka wandi musoo jiibee ka a fo a ye ko i ɲiiɲaata. I ɲiiɲaata. A haramuta. Kee ko, i ko kee miŋ ye ko i ɲaa jendi, kana musoolu keeɲaalu juubee banta. Niŋ wo ka naa, ite ka nataaloo kii wo ye, wo ka sii ka wo nataaloo juubee, a ka a juubee miŋ kono aniŋ Ala le ye a loŋ. Keelu ye wo complainolu faŋ doo dii faŋ. Yoo, i ka a je ko niŋ a tara wo feŋ siifaalu walla kumakaŋo le mu a fintita i ye a safee jee. Ɲiŋ doo be a fo la ko kaari teŋ. Ɲiŋ doo be a fo la a beteyaata, ɲiŋ doo be a fo la kooma kumaroolu si naa, ɲoo kajafoolu si naa, ɲoo kisikisoolu si naa. Wolu duŋ bee mu feŋ ne ti musilimeyaa ye miŋ haraamundi. Tooɲaa. Baawo aayoo bi jee miŋ ye a loŋ ko biriŋ Ala ko hadamadiŋolu ye ko. Naam. Moo kana moo muta toolee ti, moo kana moo toolee muta. Ite be juturiŋ doo la, i maŋ doo muta feŋ ti, a si ke noo wo le fisiyaata ite ti Ala yaa. A be musilimoolu la mankutoolu fo kaŋ ko ɲanta tara la ɲaameŋ. Tooɲaa la. Ali kana ɲoo kooma kuma. Ali kana ɲoo kisikisi. Ɲoo kooma kumoolu misaaloolu be ko le ko niŋ i ye i baŋ ka i baadiŋ furee suboo domo. Allahu akbar. Kana feŋ fo moo fanaŋ kooma wo le ɲaama. Wo le mu ɲoo kooma kumoo ti. Wo duŋ, niŋ i naata wo juubee baake, niŋ ɲiŋ ite ye feŋ bondi Facebook, miŋ ye a loŋ i ka a fo duniyaa bee la, ali a fele. Moo bee hakkiloo te kiliŋ ti. Tooɲaa la. Sako duŋ niŋ i naata musukundaa fanaŋ karoo juubee wo kono. Muŋ ne ka fo ɲoo ye, muŋ ne ka ke ɲoo la, ka ɲoo la ŋayiboolu fintindi, sariyaŋ ko fo ali ɲoo sutura. Hani kuu kuruŋ baara la, diyaamaa i ye a sutura le. Kuu kuruŋ baara la. Hani a ye a tara a be kuu kuruŋ ne baara kaŋ, diyaamaa i ye suturoo kono foloo. Ali kana ɲoo ŋayibe. I faŋ ŋayiboo juubee, i ye miira i niŋ Ala teemoo wo la foloo, janniŋ i be moo ŋayiboo fo la. Bii Facebook n ka wolu doroŋ ne moyi jee. Tooɲaa la. I ye kaari, ɲiŋ ye ɲiŋ ne fo kaari ma, a ye a fayi jee to. A ye ɲiŋ nataali kaari le kaŋ, a ye a fayi jee to. A ye ɲiŋ kuma kaari le fo, a ye a fayi jee to. Wolu ye tiɲaaroo miŋ samba naŋ, musilimeyaa ko n kana ɲoo toora. Alhamdulillah. Woto diinoo la daajikuwolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko musilimeyaa, aniŋ daajikuwo le naata de. I te a fo la doroŋ mu musilimoo le ti. Buka laa sali la doroŋ a banta. A fo la doroŋ ad-diinu wal khuluq. Wo le mu hadamadiŋo la hadamadiŋyaa la temmoo ti. Tooɲaa la. I be soŋ na ko i be musilimoo le ti, i ye soŋ fanaŋ i ye musilimeyaa daajikuwo ke, hani a ye a tara diina kotentiyolu ka wo ke, ite maŋ ɲaŋ na ka wolu ke. Tooɲaa la. Woto nte ŋa a miira Facebook, a maŋ tooro nte la miiroo fee, aniŋ ŋa miŋ moyi moolu la. Naam. Kaatu ntelu fanaŋ bee mu karandiŋolu le ti. Bari ŋa moolu fanaŋ ɲininkaa minnu ye londoo soto Facebook kuwolu siifaa. Naam. Bari wolu ye miŋ fo nte ye, a loota miŋ kamma faŋ, niŋ i ye a jiibee la siloo to, aniŋ a be dookundi kaŋ ɲaameŋ, i maŋ ke kiliŋ ti. Tooɲaa baa, a loota ɲaameŋ, aniŋ meŋ ye a sindi fanaŋ, meŋ ye a sindi, a maŋ ke kiliŋ ti. Facebook a maŋ tooroo warata le, sako musu kundaa niŋ dimbaayaa karoo la, Lamin. Naam. Musilimeyaa mu daajikoo le ti. Masha Allah. Niŋ daajikoo maŋ tara jee doroŋ a banta le. Kiilaa Ala ko a ye, wa innaka la ala khuluqin azim. Masha Allah. Ajaratu Yaa Awa. Naam. Facebook bi, social media bi busy na trop. Busy na. Te li ko busy loo yépp mooy dem foofu noonu, toog, seetaan fa li nga xam ne amul dara lu def ak weeri koor. Te ñu nekk si weer gu màgga, ñu doon weeri yërmande, weer bi nga xam ne Yàlla daf ko wàcce si kaw jullit yi pour jaamu ko, ba nga xam ne moom Yàlla ci boppam moo ñoo fayal boppam. Waaw, comme keroog lu fi imaam wax, mu ne fay weeri koor, ñaari neex la am, ñaari bànneex la am. Beneen bànneex bi mooy foo demee bay tiim sa ñam ndogu, kontaan bi ngay am rek. Waaye nag ñaareel bi mooy keroog bi nga ne ba tiim kun fa yakun gi, mu commencé di la fay. Waaye Facebook bi nag yàq na njaboot bi léegi. Facebook bi soxnal na nit ñi. Facebook bi yàq na kër yi. Te weeri koor bi ñu nekk si nii ba tey nit ñi mënuñoo mucc si Facebook bi, ajaratu. Ndeysaan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Naam. Mbokk, Facebook bi, bu ñu seetee Facebook rek, bu ñu ne Facebook rek, ndax ñi ko indi, foog naa ne dañ ñu bëgg a yombalal pour ñu déggante, ñun ñi nga xamante ne sore nañ. Waaw. Ndax léeg-léeg nga dégg fa koo xamante ne xëy na bi ngeen nekkee ay xale ngeen gëjoon a déggoo, wala bu ngeen gëjee déggoo yàgg na. Dëgg la. Yàlla dogal nag ñu indil ñu loolu pour ñu gën a déggoo. Waaye li xew mooy du nekk rek jikko. Ndax jikko mooy li nga xamante ne rek moom lañ taggee yonente bi. Sallallahu alayhi wa sallam. Ok, dañuy jël wenn short break gaaw, nañ dellu sa yéen si waxtaani koor gi ba tey. Yo, this one for a blessed Gambia. The more we work together, the more we celebrate, the more we come together, the more we celebrate. Come on, let's get together. There's a place I love to be. The Gambia, the Gambia. Fun and so right by the beach. The Gambia, the Gambia. All this love, come share with me. The Gambia, the Gambia. Land of peace and prosperity. The Gambia, the Gambia. It's the only feeling that can make you strong. This is where you and I belong. Dance to the rhythm of the beautiful song. Come on. Ladies and gentlemen, Interface Gambia TV is back again to recognize the fantastic work by professionally and hardworking individuals. Friday, 20th of June, 2019, we will begin with an award night and a welcoming canopy dinner dance from 8 p.m. till 1 a.m. Live at King George, 713 Eastern Avenue, Ilford, London, IG2 73H. Please be there on time. We are going to recognize and create platforms within our society and give opportunity to upcoming young people. Saturday, 29 June, UK's Gambian Fashion Runway Show live at the King George, 713 Eastern Avenue, 7RH, with Gambia's top fashion designers and a welcoming cocktail refreshment. Come and support. See for yourself. Elegant fashion and designs from the smiling coast of Africa. 8 p.m. till 1 a.m. Sunday, 30th, fashion exhibition with all the top designers and kids from Day Bouncy Castle, face painting and food stalls. And it's just a one ticket for all events. People over 25 years, 35 pounds. Under 25, 25 pounds. Those under 15, only 15 pounds. These tickets are only available online for now, and the offer ends May 28. For more info, please visit www.ukgambianfwe.co.uk. It's a red carpet door with a welcoming canopy. For table booking, please contact Ticket Box Office 0208 998 1007 or 07538 103 379. Interface TV. With us, the Gambia, ci kaw ci kanam rek. This event is powered by Gambia High Commission London, Gam Design, Small World Money Transfer, the Pregame Hotel, Northern Garden Services, Mr. Jamil Trawale, Jollof Flavors, Juve Hair Beauty Salon, Eye Care Resource, Mr. Yangs Dabo, Jesse Event, Global Properties, and Suma Africa Online Newspaper. You can be me when you look this clean. I'm a classic man. Yonente bi famille bi mu bokkoon, mu famille Quraysh, ñoo gënoon a mag ci àddina bi. Waa Bani Quraysh. Waxuma la ci Màkka sax, Bani Quraysh. Ñoo gënoon a, bu ñuy wax ne yax bu rëy, ñoom ñoo gënoon a am yax bu rëy. Ndax kilifa dëgg lañu woon. Waaw. Te Yàlla bi mu koy tagg, tagg ko woon ci askanam. Daf ko taggoon ci jikko. Bon nag nga xam ne jikko mooy li nga xamante ne moom la Yàlla taggee yonente bi. Bon ku nekk da nga war a defaraat sa toogaay, xam ne jikko rek mooy nit. Gis nga jikko bu rafet bu génnee ci nit rek. Naam. Yow dootuñ la boole si nit ñi, foog naa ne ci bàyyima yi lañ la war a boole. Ndax jikko dafa am solo ci nit. Te Facebook bi bonut. Ndax danga fa gis, danga fa déglu borom xam-xam, nga yokku sa xam-xam. Dëgg la. Danga fa déglu wax joo xamante ne bu fekkee ne yu baax moo la fa yóbbu, mun nga faa amee lu baax. Dafa mel ni paaka ñaari boor la. Waaw. Bu fekkee ne lu baax nga bugg rek, lu baax a nga fa. Waaye bu fekkee ne lu safaanu nga bugg itam, lu safaanu nga fa. Si lu wér kay. Ndax li fa nekk ñu koy dégg ci loo xamante ne loolu yëpp jikko ju rafetul moo koy indi. Ndax yow bu fekkee ne doomi aadama nga wala ngay jullit. Naam. Foog naa ne sa làmmiñ boo koy ekkati ci dara, dina nekk ci loo xamante ne dafay jëriñ nit. Du nekk loo xamante ne ay saaga lay doon. Waaw. Wala mu nekk wax ju ñaaw, wala mu nekk wax joo xamante ne danga koy wax sa mbokk jullit. Ndax ku nekk na fàttaliku ne boo duggee ci bàmmeel ak boo dajeek sa borom, lépp loo mun a def ci àddina dina la fekk ci sa biir bàmmeel. Te ñu ne ñetti fani bàmmeel moo gën a métti lu nit xalaat. Waxuma la ñetti fani bàmmeel sax. Waaye bésu sukuraat bi rek. Allahu akbar. Sukuraat rek. Ku koy bàyyee xel, wala ngay bàyyee xel ne bés penc dina ñëw. Maanaam bés dina ñëw nga taxaw sa kanamu borom, mu àtte la. Maa mi ñu sàkk. Mu àtte la sa digganteeg Yàlla, waaye mu àtte la sa digganteeg sa mbokk jullit yi. Te ñun duñ bàyyee loolu xel, dañuy jël suñu làmmiñ wax ko ci num ñu neexee. Nga wax ko ci kaw nit. Te xam nga wax ci kaw nit, bu dee dëgg la sax, te làmmiñ bu fa nekkee boo ko ko waxee mu naqari ko. Waaw. Loolu jëw la. Boobaa mu doon jëw. Bu boobaa mu doon jëw. Waaw. Bu fekkee ne li nga wax ci moom nekkul ci moom nag, boobu fen la. Subhanallah. Te yooyu dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi nga xamante ne Yàlla nee na dañ ko jël def ko ay bàkkaar yu ndaw. Waaw, yooyu bàkkaar yu ndaw lañ ko def. Te ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Ci bàkkaar yi nga xamante ne danga ko war a tuub, Yàlla baal la ko. Jëw ci la bokk. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran ne, laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Yàlla mu ne, naam, buñ give up, nañ tuub. Nañ tuub rek. Mu ne ku tuub rek ma jégal ko. Ak loo mën a def. Lii ñu wax nii yëpp. Waaw. Yàlla mu ne ku def bàkkaar ba mu em ni géej. Gis nga géej ni mu rëy. Duusi géej. Duusi géej. Waaw. Gis nga ni mu rëy. Waaw. Yàlla nee na nga dellusiwaat tuub ci man, nee na ma jégal la te duma faale dara. Allahu akbar. Bon mbokk yi. Naam. Nañu tuub. Xam ne tuub du wees. Tànka dee ñëwut rek, tànka sukuraat ñëwul ci yow rek, tuub weesuwut. Tànka sukuraat ñëwut, tuub weesuwut. Tànka jant bi fenkewul fi muy soyee rek, tuub weesuwut. Te loolu xamuñ kañ la. Bon nag nañ dëkkee tuub rek. Ndax ay doomi aadama lañ. Dañuy juum. Ndax Yonent bi dafa wax ne Yàlla mu ne, Naam. bu fekkee ne da ngeen di nekk ci àddina, du ngeen def bàkkaar, di def bàkkaar te du ngeen tuub. Naam. Ma génnee leen fi, indi ñoo xam ne dañuy def bàkkaar waaye dañuy tuub. Subhanallah. Ba ñu xam ne tuub rek moo am solo. Mooy wone tamit buuraayam bi fu mu toog foofu noonu. Fu mu toog noonu. Waaw. Ñun la fa nekkal. Ñun rek la fa nekkal. Lu muy xaaree moo ñu tuub rek, mu jégal ñu suñu bàkkaar yépp, dugal ñu aljanna. Masha Allah. Moo tax weeru koor gi ñu Yàlla indil, nañu góorgóorlu tuub suñu bàkkaar. Yàlla jégal ñu suñu bàkkaar. Masha Allah. Yàlla ñun rek lay xaar. Dëgg la, ajaratu, dëgg la. M baa naati la. Jaata kendeyaa meŋ faŋo be sunkaroo kooma, mu jaata kendeyaa le faŋo. Hani a maŋ ke sunkaroo dammaa ti meŋ ye a loŋ ko faridoo le, meŋ ye a loŋ ko Ala le faŋo ye a jindi misilimoolu kaŋ puru i ye a ke. But i ye a loŋ jaata kendeyaa fanaŋ, hani scientifically, recently, i ye a tandi le ko jaata kendeyaa be sunkaroo la puru ka suŋ doroŋ. Haa. Be wo ɲaama Lamin, ko ŋa a moyi hadiisoo to ɲaameŋ. Baawo niŋ n naata suŋo faŋo juubee foloo foloo, wo le mu foloo, suŋo si naa noo sila jamaa la, kotoo la. I si a fo ko muŋ ne faŋo mu suŋo ti, wo le mu fammutoo ti. Ka i fammuta. Ka i fammuta. Niŋ i naata a juubee Naa Mariam. Naam. Musoo le mu. M be a fo kaŋ ɲaameŋ musoo la kummaayaa niŋ a ɲanta minnu ke la. A ye Ala batu le, Donc Ala ye i daŋ kuŋ a la fanaŋ. Tooɲaa. Baawo fo Ala naata a fo a ye ko n be feŋ bo la i bala, miŋ be ke la neemoo ti aniŋ kaawakuwo fanaŋ i daafeŋo bee ti. Wallahi, wallahi. Niŋ i ye wo jiibee liimaaniyaa moolu la karoo la, a te ke la kaawakuu baa ti miŋ si i kaafiriyandi Ala la kiitiyo la. Naam. Fo ka toolaa Mariyama la a diŋo la miŋ maŋ ke Ala la daafeŋo ti. Hadamadiŋo bee daata le, hadamadiŋo daata le, a maŋ baa soto, a maŋ faa soto. Niŋ i ye n bemba Adama jiibee. Jumaa lemu a naata? Hani. Jumaa lemu a faata? Tooɲaa. Hadamadiŋo daata le, Ala ye daaroo ke a la, a ye faa ke a la, a maŋ baa ke a la. Niŋ i ye n naa Hawa jiibee. Naam, naam. I be a tara la ko, aw. I ye a jiibee, faa be a la. Naam, naam. Adama le bala. Tooɲaa. Niŋ i naata hadamadiŋo jiibee, Ala ye daaroo ke fanaŋ ko a ye Eesa fanaŋ daa wo le ɲaama, ka naa a bala, faa te a la. Tooɲaa. Ala ye wo bee ke muŋ ne kamma? Ala la mansabaayaa kamma. Tooɲaa. Kuu noo miŋ siyaata wo ti. Wallahi. Bari n naa Mariyam, biriŋ kaawakuwo ɲiŋ bota, a naata, Ala ye miŋ fo a ye, wo lemu niŋ i futata i la moolu ma doroŋ, niŋ i diyaamuta i ye dee. I ye a fo i ye ko n be sundiŋ diyaamoo la le. Allahu akbar. Yoo, suŋ kotoo mu wo ti. Bari n be miŋ to jaŋ, n be miŋ fo kaŋ jaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko i ye i faŋ muta, al imsaku anil muftirat. Masha Allah. Suŋ kotoo miŋ ti, wo lemu jaŋ i ye i faŋ muta. Suŋ dantaŋ bi jee i la tawoo miŋ taa. Walla ɲiŋ sunkaroo suŋolu be ɲaameŋ. Wolu mu feŋ ne ti a be bambandiŋ ne, i ɲanta suŋ na ɲaama le, i ɲanta i faŋ muta la, wo faŋ mutoo kono. I suufoo bee le ɲanta a faŋ muta la fanaŋ. Suufoo bee ɲanta faŋ muta la. Wo sunkaroo kumoo, kiilaa ye wo le fo n ye ko nafaa miŋ bee bi jee. Naam. Kana nendiroolu ke, kana kumakaŋ jawoolu fo, ko Awa ye a fo ɲaameŋ. Naam. Ala faŋ ko, inna aradna al amanata ala samawati wal ardi fa abayna an yahmilnaha. Masha Allah. Ŋa n la maaniyaa tika le ka a dii saŋo niŋ bankoo la. I bee ɲorota, i borita, i ko i maŋ haaɲi. Fo n bi taa ke noo la a ɲaama. Hamalaha al insan. Hadamadiŋo ye a muta ko Ala, nte be a taa la le. Allahu akbar. Innahu kana zaluman kafura. Woto ntelu mu junuboo baaralaalu le ti. Ntelu mu kuwo bee baaralaa ti le, bari Ala Taalaa Mansoo naata suŋo fanaŋ ke n ye feŋ ti miŋ be ke la n ye wo junuboolu kafarilaa ti. Baawo n maŋ a loŋ, ŋa a muta. Aduŋ n te a ke noo la a ɲaama wo ɲaama. Wo suŋo la kummaayaa kono, junube kafaroolu be wo le kono. Sunkari niŋ sunkari teema junube kafaroo bi jee. Wo hadamadiŋo ye ɲiŋ kamma la ko zaluman kafura. Aljumua ila aljumua, junube kafaroo le be ntelu ye jee. Ɲiŋ kamma la ko jahulan kafura. Salawatul khamsa, saliwaati niŋ saliwaati teema junube kafaroo le be ntelu ye jee. Naam. Ɲiŋ kamma la ko hadamadiŋo mu fantooɲannaa baa le ti a faŋ na. Ala buka joŋo tooɲee. Tooɲaa. Wo le ye a tinna suŋo la kummaayaa tarata wolu kono fo kiilaa fanaŋ ko n ye ko niŋ ɲiŋ suŋ waatoo siita, sunkaroo loota, ali suŋ, suŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ sumu tasihhu. Ali suŋ, niŋ ali sunta doroŋ, ali si jaata kendeyaa soto. Si jaata kendeyaa soto. Ali si jaata kendeyaa soto. Alhamdulillah. Kuuraŋ si naa soto noo, tumandoo miŋ si i bali noo suŋo la. Bari suŋo te feŋ ti miŋ ɲanta moo kuurandi la. Suŋo te feŋ ti miŋ ɲanta moo faa la. La yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Haa, kori n baadiŋ kiyankoolu te wo moyi la, i banta, i kanta, aniŋ maane kundankoolu. Baawo Ala ye a loŋ ne n be a noo la le, wo le ye a tinna. Awa. A ye a laa n kaŋ. Masha Allah. Suŋo siifaa siyaata le, miŋ ka ke nuŋ janniŋ ntelu mantoo, kiilaa mantoo moolu bi naa. Woto a maŋ ke ko kuu kutoo lemu, a maŋ ke ko hadamadiŋo halakindoo lemu. Niŋ n tara n te a noo la nuŋ, Ala te a fo la n ye. Tooɲaa. Wo le ye a tinna kiilaa ye sukusukundiroo ke a kaŋ. A ye miŋ tara kuurandiŋ, kuuraŋ be kuuraŋ to la. Diinoo sooneeyaata baake ko ŋa a fo ɲaameŋ. Naam. Niŋ saayiŋ nte. I si i miŋ noo, i si naa joo. Niŋ i be taama la, taamoo miŋ be koleyaa la baake, i si i miŋ noo le, i si naa joo. Bari suŋo te moo kuurandi la, n si a fo ko suŋo mu kendeyandirilaa le ti ka bo ɲiŋ hadiisoo la, biriŋ kiilaa ko n ye sallallahu alayhi wa sallam. Sumu tasihhu. Masha Allah. Suŋ, ali si kendeyaa soto. Ajaratu. Alhamdulillah. Ajaratu, wér gu yaram bu nekk ci oor. Ndax da nga gis koo xam ne nii ku sant Jaame ni man, mu oor, oor sonal ko torop. Ba dina dem di layoog ay jël ay docteur note ak yooyu noonu. Waaye nag ci gannaaw lépp nag, lu dul weeri koor bi ci boppam mi nga xam ne Yàlla daf ko wàcce suñ kaw, mu doon farata, di ñeentul ponk si lislaam, mu doon loo xam ne ngëneel bi nga xam ne moom Yàlla ci boppam moo ko fay jaam yi. Waaye nag ngëneeli oor ci boppam, ci dëgg-dëgg bi nga xam ne wér bu yaram bi mu àndal. Ajaratu, loolu noo ko mën a advice nit ñi? Alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ko Adja ne waxee rek, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàmm. Amiin, amiin, amiin. Jàmm. Amiin. Mooy suñu ustaas. Masha Allah, masha Allah. Comme ni mu ko waxee rek. Ummahatul bayt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: Naam. Suumu tasihu. Mu waxaat ne: As-sawmu junnatun fi naar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: Naam. Oor leen ngeen wer. Te buñ seetee ne oor leen ngeen wer boobu Yonent bi waxoon, loolu taxul ñuy wer, ñuy oor de, nekkul ne dañoo oor pour wer. Li tax ñuy oor, ñu xam ne Yàlla moo ñu ko digal, te ci ponk juróomi la bokk. Ndax gannaaw bi nga seedee ne Yàlla kenn la, seedee ne amul beneen buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, nga taxawal julli juróom. Gannaaw boo seedee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni, ngay julli. Waaw. Joxe azaka. Joxe azaka. Boo ko amee. Boo ko amee. Oor weeru koor, dem Maaka. Dem Maaka soo ko munee. Boo ko munee. Waaw. Juróom yooyu mi nga xamante ne mooy ponk yi nga xam ne ñoo amee Islaam. Naam. Benn boo ci bàyyi rek ci sa coobare, nga ne bii daal neexuma, duma ko def. Waaye bul mel ni ku tudda Mood Sall, suma manager bi, nga xam ne am nga xaalis pour dem Maaka, nga bañ a dem Maaka. Waaw, boobu moom. Masha Allah. Waaw, bu fekkee ne am nga dem alal moom, am nga lu la yóbbu Maaka, da nga war a yóbbu Maaka. Masha Allah. Boo ko amul itam ngay def effort pour mun a dem, ndax dafa bokk ci ponk yi. Waaw. Comme koor ni mu bokkee ci ponk yi. Naam. Koor dafa nekk loo xamante ne, ni ma la ko waxee woon sànq, koor dafa am solo. Koor dafa nekk loo xamante ne li tax Yàlla indil ñu ko. Xoolal Yàlla. Yàlla wax na ne bu fekkee ne yaa ngi feebar. Naam. Wala nga nekk ci yooni tukki. Naam. Mu ne bul oor, mu ne na nga dog. Waaye sa fan yooyu ngay dog, mu ne na nga ko lim pour nga fay ko. Ci dog boobu mu dog, mu ne bu fekkee ne màgget bi nga xamante ne màgget na ba mënatul oor, mu ne na génnee fidya. Di génne fidya. Mu ne màgget boobu na génnee fidya. Ki nga xam ne mu ngi nampal, te nampalam bi xëy na bu ooree dafay lor wala mu lor doom ji, Yàlla mu ne na dog. Léegi comme ku ñu doon seetaan tey, boo ne mu génnee fidya, lan mooy fidya si boppam? Fidya mooy nga jox ki nga xamante ne mooy néew si doole bi. Ki néew ki doole. Comme 30 fan nga war a oor ci weer bi. Waaw. Nga ne 30 fan dinaa seet Gambia kuy dog, ñaata la mun a ndogoo. Nga calculer ko ba mot 30 fan. Nga boole ko rek, nga jox ko benn néew si doole foofu. Mooy fidya. Dina mel ni yaa ngi oor. Masha Allah. Ndax Yàlla moo la ko jox. Ci oor boobu itam am na ñoo xamante ni tukki bi tamit. Ndax maa ngi fàttaliku Gambie am na naar boo xamante ni suñ dëkkandoo la woon, boo ko waxee lu tax ooruloo, mu ne dama tukki si. Waaw. Te mu ngi fa dëkk ay ati at sax, fa la dëkk. Mu ne la musaafir la, dafa tukki si. Musaafir la. Fekk dafa déggul aaya bi. Ndax Yàlla bi mu ne ku saafir la. Musaafir dafa nekk ki nga xamante ne mu ngi nekk ci yoon bi. Te nga xam ne yoon bi danga ci jànkoonteel coono. Waaw. Coono boo xamante ne nga dog mooy gën ci yow. Waaye Yàlla lu mu wax after ci aaya bi? Mu ne waaye nag bu ngeen ooree moo gën. Bu ngeen ooree moo gën. Bi mu waxee lii yépp ne, waaw, bu ngeen ko defee, wa an tasuumu huwa xayrun lakum. Kon Yàlla mu ne bu nga nekkee musaafir. Waaw. Nga dog. Waaw. Waaye nag boo ooree moo gën. Mu ne boo, waaw, loolu lim nii yépp mu ne mun ngaa dog bu la dalee. Waaw. Boo wasinee, boo amee doom bu ndaw, boo biiree, boo feebaree, loolu yépp mu ne la dogal. Mu ne waaye nag bu ngeen ooree moo gën. Masha Allah. Bon ñu xam ne oor am na lu muy def. Ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadis ne. Naam. Mu ne buñ xamoon li nekk ci koor, mu ne ku nekk dina mébét at bi yépp nekk weeru koor. Masha Allah. Bon ñu xam ne oor am na lu ci Yàlla def. Wallaahi, wallaahi. Am na lu rëy rëy lu ci Yàlla def. Moo tax buñ jàpp ne oor Yàlla daf ñu ko indi pour punish ñu. Yàlla daf ñu ko indil pour jégal ñu suñuy bàkkaar. Ndeysaan. Yàlla daf ñu ko indil pour yokkal ñu ay tiyaabo. Tiyaabo. Moo tax weeru koor gi ku doon def benn balaa weeru koor, fexeel nga def ñett ba ci weeru koor gi. Ndeysaan. Ndax weeru koor dañuy fulandi ay fayam. Yàlla bu dul weeru koor mun na laa fay mu commencé 10. Waaye weeru koor mu ne ci 70 lay commencé. Si 70 lay commencé. Lay commencé ci fay. Dem ba Yàlla xam fi muy em. Moo tax weeru koor mu nekk weer boo xamante ne ñi nga xam ne xam nañ ko trop, bu ñuy génne azaka, dañuy xaar bi weeru koor. Sarax bu rëy bu ñuy def, dañuy xaar bi weeru koor. Weeru koor luñ doon dimbale nit, ku soxla woon dimbal, bañ koy dimbal, buñ ko doon dimbale benn, bu weeru koor jotee dañ koy yokk. Ndax weeru koor dafa nekk weer boo xam ne Yàlla daf ñu ko indi pour ñu profitoo, am tiyaabo yu bëri. Bëri. Ndax xamuñ tiyaabo yu ñu am, ndax danañ dee te tiyaabo yi duñ bëri. Dëgg la. Xamuñ ndax tiyaabo yi ñu am bëri na. Dëgg la. Waaye weeru koor itam xamuloo ndax bi ñëwaat dina la fekk. Fexeel nga indi yu bëri. Ba nga xam ne bàkkaar yi passé woon yépp, weeru koor gi dinañ la ko jégal. Ndax Yàlla dafa wax ne, Yonent bi dafa wax ne, sallallahu alayhi wa sallam, weeru koor ba weeru koor, Yàlla daf ciy jégal ay bàkkaar yépp. Allahu akbar. Bu fekkee ne weeru koor gi oor nga ko ni nga ko war a ooree, jaamu ci Yàlla, Yàlla mu ne ma jégal la sa bàkkaar yépp yi nekk ci diggante ak weeru koor gi. Mu ne boo ci deful bàkkaar bu mag. Allahu akbar. Bon nag, weeru koor ñëw na. Nañ góorgóorlu, gën a def yu baax. Facebook bi ngay wax noonu itam, ma dellu si waat ci Facebook bi. Facebook bi, benn bi saxaaba yi dañ doon dem aj. Xam nga boo defee aj, boo armalee. Waaw. Dañ la dee wax ne bul rëbb. Rëbb, xam nga rëbb te. Rëbb, waaw, hunting la ko anglais di wax. Hunting, waaw, mu ne bu ko def. Ka taa deemoroo la, soose mu ne deemoroo. Waaw, islam daf la, boo armalee daf la wax ne bul ko def. Saxaaba yi benn bés dañ armal. Léegi liñ leen waxoon ne buñ ko rëbb yépp, comme armal nañ, ñu ngi ñëw ci seen boor ñoom ñépp. Muy picc yi, muy xar yi, muy yi nga xam ne mun nañ koo rëbb daal. Lépp loo xam ne mun nañ koo rëbb. Pour jëriñoo ko. Ñépp ñëw nañ ci wetu saxaaba yi. Boor. Waaw. Ci wër saxaaba yi. Nga xam ne nee nañ boo defee nii sa loxo sax nga jàpp benn. Waaye xam nga boobu xaraamal nañ ko ci ñoom. Facebook bi ak téléphone bi comme noonu la. Allahu akbar. Natt boobu la ñu Yàlla indi ci Facebook bi ak téléphone bi. Ndax yow mun ngaa làqu ci sa Facebook, wala mun ngaa làqu ci sa téléphone, nga ciy xool loo xam ne islam daf la ko araamal. Gis nga, Yàlla daf ñu bugg a nattu ci foofu. Moo tax mu indil ñu téléphone yeeg Facebook bi. Mun nga faa dem. Am na yu bëri yoo xam ne islam daf la xaraamal sa bot pour nga xool. Pour nga xool ko. Ndax daf lay indil bàkkaar bu rëy rëy. Subhanallah. Am na jigéen bu ñu yarul, mu ngi fa nekk génne awraam. Am na góor bu ñu yarul itam, mu ngi fa génne awraam. Mun ngaa làqatu sa biir néeg. Mun ngaa xool ni mu la neexee. Waaye na nga xam ne bàkkaar boobu nga xamante ne Yàlla mu ngi ko araamaloon ci ñooñu armal pour ñu rëbb, bàkkaar boobu la ñu Yàlla araamal ci suñ téléphone yi ak ci suñ Facebook yi pour ñu xool ko. Subhanallah, mbokk yi. Te xoolal ni mu yombee. Asalaamaaleykum, mbokk yi di ñu seetaan, dinañ jële very short break. Bu ñu dellu sa yéen, ñu ànd ak yéen ba tey ci biir waxtaani koor bi, ñu ànd ak fii Ajaratu Mati Da, mooy suñu yaay gu baax, nekkal ñu fii nii tey, ak Ajaratu Awa Sarr, soxna imam. Mbaadiŋolu, hani saayiŋ nte le mu ali presenter Lamin Jammeh, hani saayiŋ m be ali ɲiŋ sunkari kacaa le kono, niŋ m baa Ajaratu Mati Da aniŋ m baa Ajaratu Awa. M be short break taa la, m be muru la naŋ, inshallahu rabbi. There is a secret island far downstream the River Gambia. If you're very lucky, you can catch a glimpse of man's closest relative, the chimpanzee, in the wild. At the heart of the Gambian way of life is the village and family. We have a vibrant and diverse culture, full of music, dance, art, and a love of life. It's all around you, and you can feel it too. From the river comes fire. It brings light to the forest, wealth to its people, and new life to this fertile land. The love of nature and culture, the beautiful sun and sea, a land of friendship and peace. Gambia has it all and more. So go discover the smiling coast of Africa. Danga ne ci APH, romb la woon. Doo juum ci maquillage, man dama la woon. Yaa ngi tël sa gere faal, di dox di daw. Yor xiir di karawaas, kenn du la suul. Neexul ba neexul ak nga, li nga sañse neex na, li nga ma defal baax na. Yaa ko bëri maana, sol nga sa ndoket tagalu, miin naa ko ci yow du ma gën. Su la neexee rëgëjul, daan nga ax lu sañse. Looking like mari mari leen. Yaa ngi may nuru mari mari leen. Yow sa doxin naa, wow, wow, wow. Jongama, kaay tatafu ma. Kaay tatafu ma. Ñëwal tatafu ma. Kaay tatafu ma. Nee naa la nga ndaanaan bi, solu ni ku jëm Nuit du Drap. Bul fàtte fuddanu maquillage, jongoma tagal lay def, musóoru jongoma du sol ba. Nii la billaay, sama ajaratu sama aaji. Nga solu mu yiw ñu ànd ma am cëru alaaji. Nii la, nii la, nii la billaay. Interface TV. With us, the Gambia, ci kaw ci kanam rek. This event is powered by Gambia High Commission London, Bold World Money Transfer, the Pregame Hotel, Northern Garden Services, Mr. Jamil Trawale, Jollof Flavors, Juve Hair Beauty Salon, Eye Care Resource, Mr. Yangs Dabo, Jesse Event, Global Properties, and Suma Africa Online Newspaper. You can be me when you look this clean. I'm a classic man. Assalamu alaikum, mbaadiŋolu. Hani saayiŋ ntolu be moolu jiibee kaŋ jaŋ Interface Gambia TV, nte le mu ali presenter Lamin Jammeh. Comme ça, n ye a fo ali ye ɲaameŋ, bii wo n niŋ baa ɲolu le be siiriŋ jaŋ bii, ɲiŋ sunkari kacaa la niŋ Ajaratu Matida le be ali jaŋ, aniŋ Ajaratu Awa. Ajaratu Matida, hani saayiŋ, musoolu ka a fo, mais Angaloo ka a fo a ye spotting. Sunkaroo kono, jamaa jamaa a ka daŋ, a ka m baa musoolu, a ka i soto siloo kaŋ. I ye tara sunkaroo kono, i ka a fo feŋ ne meŋ ye a loŋ ko spotting. Yeloo ka bo i bala, bari a maŋ ke ko i be kuuroo la. Wo yeloo ɲiŋ, i ye a finti teŋ jaatoo kono, i ɲanta le ka suŋo ɲiŋ continuer baŋ, fo i ɲanta le ka suŋo ɲiŋ kuntu? Bismillah, alhamdulillah. Naam. Salatu wasalam ala rasulillah. Musoolu la yeloo, niŋ i ye a juubee, komeŋ baawo a be talaariŋ saba ti. N si a fo musuyaa kono musoolu ka miŋ ke noo. Yoo, foloo foloo mu ɲiŋ ti ko wo mu damun nifas. Wo mu wuluu yeloo le ti. Naam. Yoo, wuluu yeloo a ka munta ate ka soto jiidoo le koolaa to. Yoo, fulanjaŋo bi jee to miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko damul hayd. Wo le mu yeloo fanaŋ ti miŋ ye a loŋ ko yeloo le mu a ɲaama, alihaaloo maŋ ɲiiɲaa, bari jaata kendeyaa le fanaŋ mu musoo ye, baawo feŋ ne ka bo musoo bala miŋ tiɲaata le wuluu ɲaŋo kono a ka finti. A ka finti. Wo le mu na Mandinka kaŋo to, doolu si a fo kuuru yeloo le, doolu si a fo ko aada yeloo le. Aada yeloo, naam. Yoo, wolu bee be londiŋ ne. Yeloo sabanjaŋo wo le mu damul istihada ti. Yoo, wo damul istihada, wo maŋ ke yeloo ti, ɲiŋ fuloolu muumee bee niŋ a ye musoo soto. Naam. Niŋ musoo wuluuta, hay, a la nifaasoo maŋ baŋ. I ko a si tara salibaliyaa kono, a te suŋ na wo kono, a te sali la wo yeloo kono, a te suŋ na wo yeloo kono, a te hijoo fanaŋ tawaafoolu ke la wo kono. Yoo, komeŋ sariyaa ye tunkuŋ dantaŋ ke, ate te wo ke la noo, fo a ye seneyaa. Fo a ye seneyaa. Wuluu yeloo taa mu wo le ti, kuuru yeloo fanaŋ taa mu wo le ti. Naam. Hani jaamaŋolu kono, komeŋ ka a fo ko musoo maŋ ɲaŋ na duŋ na jee, fo niŋ a ye a tara misaaloo fee lanjuuru koleŋo mu. A la karambuŋo bi jee le to, wo siifaalu niŋ siifaalu minnu koleyaata. Bari niŋ wo nte a maŋ ɲaŋ wolu bee ke la. Naam. Yoo, a maŋ ɲaŋ na ka Alkuraanoo maa lonnaa doolu la jeeroo to. Doolu ko a maŋ ɲaŋ na ka a maa baawo moo sanuŋ le ka a maa, doolu la jeeroo to. Doolu la jeeroo to. Yoo, kuuroo yeloo fanaŋ be wo le ɲaama. I buka sali wo kono, i buka suŋ wo kono, i niŋ kee buka futuu, i buka ɲiŋ kuu doolu fanaŋ bee tambindi wo kono, fo niŋ a ye a tara i seneyaata waatoo meŋ na. Masha Allah. Yoo, saayiboolu ye a fo le na, Ayisa kiilaa la noomoɲoolu ye a fo fanaŋ ko kiilaa, niŋ ntelu be kiilaa jamaanoo, niŋ ŋa wuluu yeloo, kuuru yeloolu soto, n buka suŋ, n buka sali, bari n ka naa suŋolu juloo joo le. Joo le. Bari n buka suŋo juloo, saloo juloo joo. Kamma Ala ka yamfa musoo ye wo la le. Anduŋ niŋ i mu salilaa ti, i ye wo waatoolu meŋ bula fanaŋ, a ka i joo wolu la le. Masha Allah. A bee la saloo baraajoo palaasoo to le, a maŋ feŋ talaa jee. Bari istihada ɲiŋ, wo mu yeloo le ti miŋ ye a loŋ ko, i ko a maŋ ke ɲiŋ yele fuloolu kiliŋ ti. Ate buka moo bali suŋ na, a buka moo bali sali la, a buka i bali futuu la fanaŋ. A buka i bali suŋ na, a buka i bali futuu la, a buka i bali sali la fanaŋ. Istihada la yamna'u min as-salat wala sawm, istihada. Istihada. Haa, a maŋ i bali suŋ na, a maŋ i bali sali la, a maŋ i bali hani futuwo faŋo la. Naam. Fo niŋ a ye a tara doroŋ miŋ tuteeta musoo ma, wo le mu i ye i faŋ topatoo feŋolu la miŋ si yeloo ɲiŋ mutandi i ye, niŋ sali waatoolu siita i ka sali. Aduŋ i ɲanta continuer la i ka suŋ fanaŋ. I si naa i faŋ jaara, komeŋ ka a je ko feŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ a be i mantooroo siloo la. Masha Allah. Haa, bari damul istihada, a buka suŋo tiɲaa, a buka saloo tiɲaa, A buka futuu wo ti, ŋa ɲiŋ doolu miŋ bee fo ɲiŋ doolu kunna, ate maŋ kiliŋ soto wolu to. Masha Allah. Naa la jeeroo to. Ajaratu Awa, dafa am lu Anglais di wax spotting. Muy deret bi nga xam ne nii dina génne si jigéen, maanaam si soxna, te du fóot. Nekkul jigéen, deret la bi nga xam ne dereti fóot la. Mooy maanaam lu ñoo wax période. Période. Waaw, waaye nag dina nekk deret bi nga xam ne dina génn si jigéen. Mais deret googu noonu la ñuy laaj ndax buy génn si jigéen, lislaam may na ko mu oor, julli, ndax continuer ooram noonu, ndax deret boobu buy génn si jigéen. Wa alhamdulillahi, wa salaatu wa salaamu ala rasulillahi. Sallallahu alayhi wa sallam. Lamin, deret boobu ngay wax, moom la, comme ni ko Aja waxee, moom la arab di wax istihada. Deretu istihada dafa am ñetti deret. Waaw. Jigéen dafa am ñetti deret. Buy génn ci moom. Buy génn ci moom. Waaw. Mooy deret bi ngay wax ne mooy période. Waaw. Ak beneen deret bi ñuy wax ne istihada. Ak beneen deret bi nga xam ne boo wasinee. Waaw. Bu nekk boobu la ñuy wax nifaas. Nifaas. Ñetti deret yooyu, islam wax nañu ñetti deret yooyu mooy lan. Bu fekkee ne yow deret bi ngay wax mooy deret bi nga xam ne dafay continuer ñëw te du dog. Deret bi nga xam ne dafay continuer ñëw te du dog, boobu deretu feebar la. Boobu deretu feebar la. Waaw, boobu deretu feebar la. Deret boobu bu fekkee ne mu ngi ñëw, danga koy raxas ba mu set. Bu fekkee ne dafay ñëw. Ndax deretu période ak deret boobu danga koy xàmmee. Ndax deretu période dafay ñuul, ba pare dafay am xet. Deretu période bu fekkee ne ñoom ñaar a jaxasoo, ni ngay xàmmee sa deretu période, deretu période xet bi dafa diis, ba pare couleur bi dafa ñuul. Bu fekkee ne deretu istihada la nag, dafa mel ni deret bi nga xam ne boo gaañoo rek deret bi. Comme normal blood, normal deret lay doon rek. Normal deret lay nekk. Deret boobu nag bu fekkee ne mu ngi ñëw, bi nga xamante ne mooy istihada bi, mooy mi nga xam ne moom laa la wax ne da feebar la. Waaw. Boobu du la aaye julli. Da ngay xaar ba waxtu julli jot. Waaw. Da ngay xaar ba waxtu julli jot, nga dem raxas ko ba mu set. Nga def fa dara loo xamante ne deret bu ñëw dina tuuru ci kawam. Ba pare nga dem julli. Jàpp julli. Jàpp julli. Deretu julli bu nekk daal, da ngay dem jàppi. Julli bu nekk da nga am pour jàpp ak moom. Am na yeneen borom xam-xam yu wax ne julli bi mun nga koo xaaj ñetta. Sangu bi, nga def ko ñetti sang. Waaw. Beneen waxu borom xam-xam la. Waaw. Nee nañ bu njëkk bi mooy nga boole, boo boolee suba bi ak fajar bi, nga sangu time boobu noonu. Waaw. Nee na nga boole zuhur bi ak asar bi, tisbaar ak takkusaan bi. Balaa boobu nga dem sanguwaat. Muy ñetti sangu, muy zuhur ak asar. Asar, waaw. Tisbaar ak takkusaan. Nga boole timis ak isha bi. Muy ñetti sangu. Am na borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ni mun nga koo defee noonu. Loolu mooy deret bi nga xamante ne mooy deretu istihada. Mooy deret bi ma la wax ne mooy deretu feebar. Am na jigéen yu bari yoo xamante ne deret boobu daf leen di jaxase. Waaye deret boobu nañ xam ne deretu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am jigéen bu ñëw wax ko ne deret boobu daf koy am. Yonente bi ne ko deret boobu weq bu la seytaane weq la. Allahu akbar. Mu ne weq bu seytaane weq foofu noonu. Am beneen xadis mu waxaat ne dafa am sidit bu nekk ci biir, moo dog. Waaw. Mooy waral deret boobu noonu. Muy génn si jigéen. Deret boobu daal, même sax yàqalu la nga sëy ak sa jëkkër. Xam nga deretu période daf la yàqal, islam daf la aaye pour nga jege ak sa, nga sëy ak sa jëkkër. Waaye deret boobu mun nga koo am ba pare sëy ak sa jëkkër. Aayewu la julli, aayewu la oor, aayewu la sëy ak sa jëkkër. Ba pare nga dem seeti sa docteur nag, mu seetal la ko bu baax. Mashallah. Be pare mu dem seeti docteur. Wo seneyaata le wecc. Comme ça ko a maŋ moo bali pour i naa i futuu i niŋ i keemaa, a maŋ i bali sunna, a maŋ i bali sali la. Kon wo seneyaata le baake, baake, baake. Bëgg naa leeralaat foofu tuuti ci deret bi nga xamante ne mooy deret. Ndax weeru koor gi jigéen ñu bari dañ koy laaj. Muy deret bi nga xam ne mooy période. Période, waaw. Période dafa nekk deret boo xamante ne Yàlla moo ñu ko baaxee ñun jigéen ñi. Jigéen ñi, naam. Mu nekk loo xamante ne du lu bon ci ñun daal. Yàlla moo ñu ko jox te ñu nangu ko, xam ne dafa baax ci ñun, dafa gën ci ñun. Waaw. Deret boobu am na ñoo xamante ne comme am na loo xamante ne jigéen yi dañ koy def ci seen yaram. Waaw. Pour fànq yëfu njur ak yooyu noonu. Waaw. Loolu nag léeg-léeg dafay jaxase sa xel. Ndax léeg-léeg loolu tax deret bi du ñëw. Ba dina am ay fan yoo xamante ne deret bi dafay ñëw tuuti, mu dog. Xëy na nga dem julli, nga dem raxasu, waa nga dem sangu. Sangu, waaw. Julli, ay fan mu ñëwaat. Mu ñëwaat. Foofu li may wax jigéen ñi rek mooy dañuy topp ci seen aada. Comme balaa nga doon def loolu noonu nga def. Waaw. Li ngay fànq sa njur boobu. Waaw, garab yooyu ñuy naan. Waaw, ñuy naan wala, waaw. Balaa nga koo jël, xamoon nga sa période bi ñaata fan la woon. Dem. Léegi boo defee loolu, deret bi commencé ñëw, bul yàkkamti. Ndax daf dee ñëw di dog. Waaw. Bul yàkkamti, fexeel nga xam sa fan yooyu, sa aada yooyu noonu. Ndax am na ku ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Islam bi bàyyiwul dara. Yonente bi lépp la ñu jàngal. Te yëpp la daan mën a waxtaanee tamit. Yëpp la doon mën a waxtaanee. Am na yoo xamante ne nag daf doon wax ne bu dee yëfu jigéen daf la doon wax ne demal ci Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha. Subhanallah, auzu billahi mina sheytaan rajim. Waaw, mooy deret boobu, bu fekkee ne yow deret boobu ñëwal na la, fexeel nga xam fan yi nga ko doon gis. Ndax jigéen bi, bi mu ñëwee ci Yonente bi, daf ko wax ne konteel fan yi nga doon am. Waaw. Bu fekkee ne xamatuloo fan yooyu, deret boobu munta paase 15 fan. Munta paase 15 fan. Déedéet, munta paase 15 fan. Bu fekkee ne xaar nga, xaar nga, xaar nga ba 15 fan, te deret boobu mu ngi ñëw ba léegi, te nga xam ne li nga def moo tax, li nga fa def, li nga def, jëfandikoo mooy garab yi ñu woon naan. Waaw. Pour jëfandikoo seen Waaw, na nga dem sangu, nga commencé sa julli, commencé sa jaamu Yàlla, xam ne deret buy ñëwaat munta paase 10, te deretu période daal du paase 15 fan. Bu fekkee ne fàtte nga sa fan yi nga ko doon am. Waaw. Bu fekkee ne fàtte nga ko, yow konteel ba 15 fan. Deretu période du paase 15 fan. Bu jotee 15 fan rek, sangul, buy ñëwaat itam bu ko faale, jullil, nga jaamu sa Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Mama Awa, jërëjëf, a baraka baake Ajaratu Matida. M be a fo la ali ye a baraka baake, a ka munta ko waatoo ye moo daŋ ne saayiŋ teŋ, alhamdulillah. Macha Allah. Di leen wax jërë ngeen jëf mbokk yi di ñu seetaan fii si Interface Gambia TV, man la seen président Lamin Jammeh. Tey nag ma àndoon ak suma ñaari yaay yu baax yi nii, Ajaratu Matida, ngeen gis ko mu ñëw ndeysaan waxtaan ak ñun fii si Kalaama Soose, ak Ajaratu Awa Sarr di soxna si Imam Sarr, imam ratib bu fii ci Angleterre. M be a fo la ali ye a baraka baake, m baadiŋ ntolu meŋ be jiibee kaŋ, ntolu meŋ jiibee kaŋ jaŋ Interface Gambia TV. Nte le mu ali président Lamin Jammeh, a ka munta ko waatoo ye moo daŋ ne saayiŋ teŋ. Bon, m be a fo la m baa ye ko a baraka baake, ye time o meŋ taa, ye waatoo meŋ taa, ka i haajoo bee bula ka naa jaŋ pour i niŋ moolu ye kacaa ɲiŋ sunkari kacaa kono. N fanaŋ be a fo la i ye a baraka baake. Jazakallah khairan. A baraka baake. Ali ye ɲiŋ je ka a fo mu musilimoolu le ti. Masha Allah. Ka musilimeyaa yitandi la le. M be ali tentu la wo kaŋ baake. Masha Allah. M be ali jayi la. Masha Allah. M be Ala daani la fanaŋ fo m bee si ke fanseelaa ti Ala Taala subhanahu wa taala. Naam, naam. Waatoo banta, niŋ wo nte nuŋ, alhamdulillah. Masha Allah. I ye n kili le, aduŋ m be n dankuu la Ala le. Insha Allah Rabbi, insha Allah. Musilimeyaa diinoo mu doroŋ ne. Insha Allah Rabbi, insha Allah. Saakata doroŋ ŋa n fansee Ala ma. Insha Allah. Fanseyoo te leeti la, wo niŋ waatoo meŋ na bituŋ feŋ te jee silaŋ fo niŋ wo labaŋ be keeriŋ. Masha Allah, masha Allah. Musoolu fanaŋ na karoo la fanaŋ, saakata fanaŋ, naam, si ke musu kendoolu ti. Masha Allah. Komi wo fanaŋ sooneeyaata niŋ i la diinoo karaŋ na. Tooɲaa loŋ, tooɲaa loŋ. Musilimeyaa ɲininkaa, muŋ ne musilime musoo ti. Naam, naam. Very easy. Naam. I ye a loŋ ka a fo ko ite le mu jumaa ti. Ndeysaan, ndeysaan. Masha Allah. Ali bala. Naam. Jamaanoo si taa ɲaa. Masha Allah, alhamdulillah. A baraka baake, a baraka baake, a baraka baake, Ajaratu. Alhamdulillah, waaw. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi leen di gërëm. Jërëjëf, jërëjëf. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ñu may chance. Waaw. Ñu ñëw fii waxtaan ci Ramadan. Masha Allah. Ndax dafa nekk weer boo xamante ne, ni ma koy waxee rek, weeru teraanga la, weeru xeewal la, weer bu ñu Yàlla jox la pour jéggal ñu suñuy bàkkaar. Dëgg la kay. Waaye ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi baalu ñëpp àq. Képp koo xamante ne amee nañ la àq rek, ñu ngi koy baalu. Waaye ñu ngi baal ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yéen tamit fi ngeen bëgg a egg, Yàlla na leen fa Yàlla egg. Jërëjëf, amiin, amiin, amiin. Waaw, ki nga xamante ne mooy seen jiit di Chérif, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Waaw. Yal na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko ci kàttanu Yàlla. Amiin, yaa rabbi Yàlla, amiin, amiin. Wasalaatu wasalaam. Ma dégg na tamit nga ne suma yaay ji daanaka mooy ustaas bi, te dégg naa bi ngeen ñëwee toog ngeen di waxtaan si arab. Waaw. Mu xawoon maa jaaxal, ma bëggoon leen a laaj tamit ndax dafa doon li nga xam ne da ngeen koo jàngalee fii pour ñu ñëw seetaan tamit, because ɲaamoyi la biriŋ ali naata, ali ye a be Arabu kaŋo fo kaŋ, ali be kacaa kaŋ Arabu kaŋo to. N ko duŋ, mashallah, ɲiŋ wo kuu lem feŋ, ali ka moolu karandi a la jaŋ ne baŋ, fo feŋ ne meŋ ye a loŋ ko ali dammaa kacaa lem nuŋ doroŋ? Waaw. Alhamdulillah, Lamin, i ye a loŋ komi butu Ala subhanahu wa taala, alifaalu ye a kata. Haa he, haa he, tooɲaa. Niŋ i ye a jiibee baake ko le ko. Naam. Diinoo niŋ I diŋo ye bulubaa niŋ maraa loŋ, a lonti diinoo la. Masha Allah, masha Allah. Naa wuluulaalu ye a kata, siloo taa, i ye n dundi diinoo la. Yoo, tuma doo Alkuraanoo aniŋ kaŋo kataa fanaŋ, miŋ ye a loŋ niŋ i ye wo kaŋo moyi tuma doo. Naam, naam. Fanaŋ kuu jamaa bi jee a si sooneeyaa. Tooɲaa la kay, tooɲaa. Wo le ye a tinna n tarata nuŋ kataa kaŋ haa. Maŋ taa beŋ. Naam, naam, naam. N maŋ wuluu ɲoo kaŋ. Naam. Alifaalu bee be kuu kiliŋo le kaŋ. Masha Allah, masha Allah. Ntelu bee dunta wo karambuŋ siifaa to, bari hani saa, alhamdulillah. Masha Allah. Jaŋ fanaŋ be a feefee kaŋ. Alhamdulillah. Bayiri moo be daa wo daa Ala be jee le. Alhamdulillah. Moo be daa wo daa i ɲanta i la diinoo ke la le. Tooɲaa la, tooɲaa la kay. Musilimi musoolu, ŋa kafoo soto jaŋ ne, sisterhood fi sabilillah. Fi sabilillah, haa. N ka miŋ fo ko doroŋ ko n bee ŋa beŋ ka karaŋ, karaŋo ɲiŋ kono nafaa jamaa le ka tara jee. Alhamdulillah. Aniŋ i ye a loŋ ne, sayinkandirii mankuyaa kuu la. Naam, naam, naam. Yoo, aduŋ ali naata tara bendiŋ wo temmoolu kono, ali be siiriŋ Ala ye. Naam. Neemoo niŋ junube kafaroo miŋ be wo to. Naam, naam. Ka a je ko wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hani jaŋ. Alhamdulillahi. Masha Allah, masha Allah. Ala ye moo wo moo lafindi a la kay. Haa hee. N ka ɲoo karandi loŋ. Masha Allah. Baawo diinoo buka balu. Hale, wo mu tooɲaa ti kay. Dëgg la kay, dëgg la kay, Ajaratu. Mooy li ngeen doon làkk tey nii rek si arab. Waa, arab. Mu doon loo xam ne laal na ma trop, ma ne waa, ñii moom dinaa leen laaj. Waaw. Ndax moom, masha Allah. Waaw, man moom dama, waaw, ñun ñëpp dañ jàng. Masha Allah, masha Allah, waaw. Nekkul ne fii lañ jàngee. Dëgg la kay. Waaye man Sénégal laa jàngee. Masha Allah, masha Allah. Di nuyu suñu mbokk Sénégal yëpp ñu seetaan si Interface Gambia TV, di leen nuyu bu baax a baax. Ndax am nañ plateforme foofu noonu nga xam ne ñu jàng ñu faa seetaan bu baax a baax. Kon ñu duñ def dara gannaaw di nuyu suñu mbokk sénégalais yi, di ñaan jàmm si ñaari réew yi muy Gambie ak Sénégal, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm bu baax a baax. Di jéggalu ñëpp nag, di baalu àq ñëpp, comme ni ngeen ko waxee rek. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. M be duwaa fo de, Ajama. Inshallah. M be duwaa fo de. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا ربي الله. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا وفي وقتك هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مولودا إلا باركته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا كربا إلا يسرته، ولا عاريا إلا كسوته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك مما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ونعوذ بك مما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، وأنت المستعان وعليك البلاغ، وأنت المستعان وعليك البلاغ. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا الله. Amin ya rabbi, Allahumma amin, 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 amin. Ajaratu, ala baraka baake. Jërëjëf. Danga ne ci APH, romb la woon. Doo juum ci maquillage, man dama la woon. Yaa ngi tal sa gere faal, di dox di daw. Yoo xiir di karawaas, kenn du la suul. Neexul ba neexul ak nga, li nga sañse neex na, li nga ma defal baax na. Yaa ko bëri maana, sol nga sa ndoket tagalu, miin naa ko ci yow du ma gën. Su la neexee rek a jul, daan nga ak lu sañse. Looking like Mari Mari, yaa ngi may nuru Mari Mari. Yow sa doxin naa, wow, wow, wow. Jongama, kaay tatafu ma. Kaay tatafu ma. Bul fàtte fuddanu maquillage, jongoma tagal lay def, musóoru jongoma du sol baax. Nii la billaay, sama ajaratu sama aaji. Nga solu mu yiw ñu ànd ma am cëru alaaji. Nii la, nii la, nii la billaay. Interface TV. With us, the Gambia, ci kaw ci kanam rek. This event is powered by Gambia High Commission London, Bold World Money Transfer, the Pre-Game Hotel, Northern Garden Services, Mr. Jamil Trawale, Jollof Flavors, Juve Hair Beauty Salon, Eye Care Resource, Mr. Yangs Dabo, Jesse Event, Global Properties, and Suma Africa Online Newspaper.